daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Leveli iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Ragnar. Tšau. Ning te kuulete, vaatate saadet numbri 331 Allanit ei ole. Ta siin just öelda, et ütle tere Allanile ka. Seda ei ole, issand jumal. kõik, kes vaatavad videos juba teavad, et Allanit ei ole. See oleks ebaaus audiokuulajate vastu, kui me teeks üksid nõmedaid nalju. Ei, see on kaval twist. Et ütleme, et Allan on kohal ja ta kogu saate midagi ütle. Mm-hmm. Ja lõpus küsitakse, miks Allan midagi rääkinud, et ta jonki. Siis lõikame selle koha välja ja inimesed küsivad, et mis mõttes, ma kuulsin, et Allan on seal. Te ütlesite ju. Ei, ma ei tea, millest ta räägib. Ja võiks teha lihtsalt sellise saate, kus ta on kohal reaalselt, aga ta ei ütlegi midagi. Ja see nagu videos sa näed, et ta istub siin. Lõikame ta sisse. Oome mingi green screenis ja lõikame ta sisse. Selle kõrdi papist vaat see cut out. Jah, ma olen tema näe asemel, keegi vaheti tee selles mõttes. Absoluut. Siin ei ole mingit olulist vahet. Aga Allan tuleb tagasi siis, kui mind enam ei ole. Tuleb siis, kui lumi maas. Ära kutsa või, oota, mis seda, kuidas seda selleks või kui tähed taevas taas või ütle mulle kuando okei, okay, see on mingi otse tõlge jah yeah. Yeah, ühesõnaga siuksed lood aga jah saade tegemata ei jää, nagu te näete nagu te kuulete me oleme valmis edastame teile kõiki olulisemaid ja kuumemaid muljeid ja uudiseid, nagu ka näiteks see, et enne veel, kui Kalvi Kalle vanglasse läheb, jõudis ära teha ühe TV3 suhtesaate. Veel ühe? Oota, selle nimi oli mingi poismees. Selle, mille reklaam me täna vist päev otsa, miski pärast Facebookis nägin. Ja, neid hästi koledaid. Ja kohutavad disainitud postelid. Poismeeste pidu. Okei. Okay. Elult korralikult kõrvetada saanud tõsi leudet. Kalvi Kalle jõudis enne kinniminekut osaleda TV3 uues rajus Kohtingu realitis poismeeste pidu, mis läheb eetrisse juba sel sügisel. Okay. Eelvaadatav peagi ka K3-s. Anna meile teada, kas ootad Kalvi Kalle naasemist ekraanile. Paned pöidlan, jaa teiega nalja peab saama. Paned naeruna, vist aitab juba. Vist aitab juba, jah. Ja praegu on kaalukaus 142 naeru nägu, 82 like. Okay. Ja siis 300, üks süda ja üks kurb. Aga millal ta sai teada, et ta peab minema vanglasse? See on mingi pikem saaga juba. Okay. Oota, ma otsin... Siis see pidi olema ikkagi mingi aastane periood või midagi laadset, et ta jõudis seal saates nagu ära käia. Ei, kas selle mingi lihtsalt suvel tegid? Suvel, okei. Okay. See on mingi suve saadel läks kohal, oli see konpäeva kohal härdati välja kohal. Või mis iganes seal ilmselt käib? Oota, 8.06 on uudis, et hüvasti vabadust tõsielustaar Kalvi Kalle mõisteti juhi loata sõitmise eest aastaks trellide taha. Okay. Aga see algas vist juba aprilli lõpus. Aha. Sest see kohtusaaga algas ja 30. Või midagi sõikast. Kohtusaaga ei takista talju osalemast saates, mis näiliselt ongi tema elu. Ja eile siis oli, et Kalvi Kalle taotles vangistus edasi lükkamist. Kuigi nagu see saade oli tehtud juba. Okay. Ma saan aru. Tahtis mingi, ma ei tea, plessis on viie aasta ja mängida võits või? Ma ei tea. mis iganes? No jah, päris narra minna muidugi aastaks, oli aastaks, jah. Kinni juhi loodajate sõitmisest, aga no, juhi lubadajate sõitmisest. Kalvi Kalle esitas kohtule avalduse vangistuse täitmisele pööramise edasi lükkamiseks seda perekondlikel põhjustel. Ta on pere. Õigus, jah, tal on selle Helen Kõpperiga lapsi. Heleniga lapsi, jah. Ja. Helenil on uus mees. No Helen on filmistajär, Õiglus ja Õiglus 2 ja Kõhvil nüüd Õiglus 2 linnastub ja läheb Kõhvile. See ei jõua. See kuredi ma rikutud hingviirus ka. Jah, see on ka seal ja ma üritan seda kaotama minna. ma pean mentaalselt ette valmistama selleks. See on tõsine lause. Minge Kõhvi kodukale ja vaadake rikutud hingviirus. Trailerit, see kestab just 3 minutit liiga kaua. Ja. see on mingi esimene trailer, mis oli ka mingi 5 minutit ja see mingi 3 minutit oli mingi kuridi tiitrid või midagi sellest. Ja, aga see nagu ei erine eriti sellest, mis oli eelmine kord. Et see on ikka see narratsioon, mis seal on mingi inimese poolt, see on hämmastav. Kuidas sa tullad selle peale, et võiks kasutada seda? Et ma ei jõua ära oodata kinnus seda näha. Ilmselt on seal väikses saalis selle vaatamine. Ja kui reisser on ka kohal, et... Sõnaga,
suudate teha film, mis ilmselgelt on halvem kui õiglus. Mm. Kõik õiglust ma olen oma elu jooksul nüüd kolm korda näinud vist. Ma olen ka midagi sinna kõint vist. Mis te ootab iga korra kõint paremaks? Mm-hmm. Yeah. Et noh, teist osa ma ei jõuga selle, selle mälu pulga peal, kus me laseme enda kaminetult, siin on ka õiglus olemas. Jah, me vist vaatasime. Ei, me vaatasime Jupiti, sest me vaatasime 300, oli vist nii. Ja siin on ka see, mis seal kõriti Respekt või mis oli see bänd, see kõriti... See on Normani film või? Jah, Elu hammasratastel või mingi sükkest. See on ka... kestis mingi kolm tundi ja midagi ei kinodus vaatamise käinud. See oli nii rets pikk. Jah, see vist teenis kinodus, ma mäletan, mingi 1000 vaatajat või alla selle. Woo! See kukkus ka täielikult läbi. Huvitav, miks? Mitte nüüd sellepärast, et on nagu Normani film, oli vist normaal vastaja ka. Jah, vist küll jah. Et sellepärast, et come on, kolm tundi, noh, kes... Nii kredi 1000 inimest, see on nagu kredi tunduvalt rohkem kui, kui peaks olema. Ja normaal on pärast meidus, ma mäletan. Rääkis sellest, et oli väga kuri ja pahane. Kõik need inimesed vaevalt teavad, kes Gerdo Mölder üldse ongi. Mu silmis on nagu tühjus. Kes? Selle filmi nagu peategelane. Ah, mul oleks juba meelest ära. Keda mängivad kaks erinevat inimest. Üks näitleja ja siis Gerdo Mölder ise. Ah, Gerdo Mölder mängib Gerdo Mölderit. Jah. Okei. Selles mõttes, et nagu see, kui seda nagu monteerida natuke lühemaks, siis isegi oleks naljaks. Jah, kõik ei pea olema mingi Snyder katt. Ja kõik ei ole see Snyder ka. Miks olla? Ootad must valget 3-4 versiooni. Elu hammas ratastel Norman katt. Mingi 4 tundi lihtsalt Gerdo Möldrit. Must valge 3-4 tund aega on otsa pandud. Lastakse 4K Ultra HDS välja esimene Eesti film. Ja siis on Code Frames. Peaks küsima Normanilt, äkki see asja on võimalik. 4K Ultra HD, 4 tundi... Laseks selle kõrdi mingi Norman katti välja. See on päris hea. Normaalne katt. Normal katt. Oi, blin. Heakene küll, normaalne on ka see asjaolu, et te olete meile eelmise saate alla päris palju kommentaari jätnud. Kus just palju, aga pikad? No piisavalt, jah. No siuke mahukalt. Mm. Alustame SoundCloudist. Rozak kirjutab metro kohta. Kõik kohad on seotud põhimissioonidega, ehk siis kui sa pole põhimissiooniga sinna veel tulnud, siis see koht on kinni. Mul on päris mitmed kõrvalmissioonid nii, et olen seal kohas, kus tähis näitab, aga ei ole kedagi. Võt siis, saladus on paljastatud. Müsteerium lahendatud. Võt, see oli metro kohta või? See oli metro kohta, te arutasite seal mingit värki. Arvasime või? Jah, et nagu näitab, et... ei, oota, ei, sorry, see oli Descenti kohta. Jeesus Kristus. Ja mul läks sassi. Yeah. Sorry, ma klikkisin korra sinna metro koha peale esimese asjana. Yeah. See oli Descentis, jah, et kõrvalmissioonid alles avanevad siis, kui on olemas. Kui sa reaalselt nad aktiveerid. Jah, jah. No kõik ei saa olla nagu Witcher 3 oli, et sa ei pea isegi seda missiooni üles korjama. Sa satud selle missioonile peale ja jätkad sealt, kus sa satudid sinna peale. Mm-hmm. On kõik. Mm-hmm. Mis oli tore vaheldus. Mhm. Sa võid Facebooki kommentaarid võtta. kõigil vähem kommentaar. Yeah. Andri kirjutas, et The Ascent on plaan küll ette võtta mingi hetk. Yeah. Aitäh, Andri, selle introspektiivse kommentaari eest. See annab väga palju juurde, kuidas me mõistame seda mängu. Yeah. Ja selles mõttes, et ma algselt mõtlesin selle kohta öelda, et teame küll Andri plaane mänge mängida. Et tõenäoliselt mängib Forsat edasi või siis midagi muud, aga kuna Descent on koop, siis mine tea, siis võib tõesti nagu elukaaslasega selle ettevõtta ju. Andri on endiselt teemas ju see koop mängude asi. Tahtsin tal isegi soovitada seda Trover Safety Universe, see Justin Roilandi mängustuudio loodud mäng, mis on arvutil ja PlayStationil ja VR-is igal pool. Väga hea, suurepärane ja koostamängu on aga väga hea. Cool. Andri, mängi Troverit. Facebookis Alar Sapelkov kirjutas meile vastuse episoodi pealkirjale. Küsisime, et kui suur on Super Mario peenis. Alar teab öelda, mitte väga. Esimene ametlik Super Mario nokku debüüt Nintendo poolt ametlikult litsenseeritud koomiksis / mangas Super Mario Land number 1. Seal leidis asetse ja saadeti ka pilt, kus tõepoolest peame nentima pilt on tokis kõik all. Aha, saad ka näha. Katta siit, et ei ole kõige suurem. Huh. Mm-hmm.
Eks siis nagu, et Luigi tõmbas selles kategoorias tõenäoliselt tunduvalt pikema õlekõrre. Äkki ta on vaata... Äkki on külm. Äkki ta on grower, not a shower. Yeah. See on ka variant. Uudi, kuidas eesti keeles on, et... Kasva ja mitte näite. väga, see on väga loost, et tal ei ole kasva. ei, see pole kasvaja. Aga, see on mu peenis. Seda me saame jah lugeda ametliku allikana tegelikult, kui see on siis ametlik Nintendo manga komiks. Mm-hmm. Mis ta siin ütleb? Oskad sa jaapani keelt lugeda? Ei, seda ma ei tea, mis ta siin ütleb. Ta on vihane, sest ta oli nii väike. Jah, tõenäoliselt. Ma olen küll lugenud mingit Wiis tegi aasta alguses vist või oli see eelmest lõpus ametliku inglise väljaande, nagu tegi mingi selline kogumiku mingit parematest paladest mm-hmm. et nagu ma olen natukene lugenud seda mangat, aga okay. mitte seda konkreetset peenis episoodi. Kas sa lugesid nagu selle peenis episoodi või selle pildi nagu konteksti kohta, et miks tal püksid ei on jalast läbitud ja mis ta nendega vehib. Vahel ikka tahavad. Et noh, pildi järgi mulje küll, et ta üritab nagu siis tappa neid olendeid tema ümber. Mm-hmm. Et ta vist ei ole veel selgeks saanud, et sa pead hüppama nende peal, nüüd peksab pükstega neid, mulle tundub vähemalt. Ta tundub vähem, aga samas ta nagu naeratab ka nagu natukene. No, ta tahab, et see väike seal nibliks midagi. Hea kere küll. Okei, okay, ma võtan selle kõige pikema siis ka. Okei. Või kui sa tahad? Oota. Okei, okay, siis võta siis YouTube'is. Jutustaja X, oota, ma teen suuremaks. Mm-hmm. Mitte selles kasu on, see ekraan läheb üle. Mm-hmm. No ja. Super Mario ütles ka seda. Teen suuremaks. Nice. Kuna jutustaja eks kirjutas siis niimoodi, et kuna mul mängu juttu pole nagu midagi siin ajada, siis ajaks kiire filmi juttu. Teviks Ragnari, Stenni ja Raineriga selleva Fast 9 filmina ette võtta, mida me vist oleme kõik teinud. Sina oled, mina oled, ma ei tea, kas Rainer on vaadanud. Mm. Nagu õigluse liigaga. Ragnar kiidab, Sten teeb mäh. Rainer sulgudes kahjuks saab farti. On küll kahjuks, on küll tahad Raineri farti saab. Ilmselt kogu sarja ettevõtta oleks liiga palju, kui siis üle ühe, et Tokio ikka sisse jääks ja ka viies ja seitsmes, lihtsalt kolm muuti. Tuli selline mõte, jooksurajale oleks hea kuulata vahelduseks mängujutulega filmimüla. Filmimüla oli kunagi väga hea podcast, mm-hmm. mida ammu enam eksisteeri. Mitte, et filmisaated vähe oleks, kuulan ka kinoveebi ja need teisi filmisaateid. Ma tunnen ennast väga puudutatuna praegu, keegi kuulab meid. Kuid pigem kuulaks saadet konkreetselt ühest filmist ja just seltskonnas, kus üks vaatab filme eriti avatult, nagu mina siis, üks selline nii ja naa nagu Sten ja üks tahab lihtsalt appi karida nagu Raine. Valige ise, kes on kes. Te võiks seda vähemalt korra kvartalist teha, kui mitte korra kuus. Enda poolt F9 kohta ütleks, et sain, mida ootasin, ei rohkem ega vähem, mul sama. Mm. Oli täpselt nii halb, et oli lausa hea meelelahutus, uuesti vaatamiseks peab ikka purjus olema, ei ole nõus, ma olen kaks korda vaatanud kinos. Samas rahast otseselt kahju ka ei olnud. Ena vähem õige. Jaa, hinnang on õige, sellega ma isegi nõustun, rahast kahju pole. Aga jah, see mõte on tegelikult tore, et peaks taas elustama siis sinu ja Raineriga siis selle filmi poolt eri saate, ütleme siis, yeah. Kus vaataks, tõesti võiks kõik filmid ära vaadata siis. Mm, see on üks variant, sest peab hakkama paperile panema, sest midagi võiks ju teha. Aegalt. Jah, sest ju filmi on ju antud jõudkel ju kokku siis üheks. Ota, 10 ka, kui sa lisad ka Hobbs & Shaw. Põhiseere film on siis 9. 10 on siis 89. Vahel oli vist. Yeah. On siis Hobbs & Shaw ja tegelikult seal on ka mõned lühifilmid ka. Üks lühifilm oli, mis tuli enne neljandat filmi välja, Los Bandoleros. See leeb seal Dominikaani vabariga saadet. Los Bandoleros. Siis me kodda tutvume Tommi ja siis selle Hanni nagu sõprusega. Mm. Ja annab vaadata 10 filmi. Ma ei tea, kas kõik on nagu nii teemas, et neist rääkida too. No jah, esimesest peaks kindlasti rääkima, mm-hmm. sest see on see, mis pani nagu alguse, et teine ka võib õige järjekorras vaadata, et kolmandat vaatama alles pärast seitsmendat. Issand juba. Oota, siis kõike sa, aga siis natukene vaatad mingid muid asju vahele ka, sest seal on ju mingid lõike. Pärast kuuendat peab vaatama, jah. Ja siis sa vaatad üheksandat, vaatad sealt teatud kohtadest mm-hmm. enne kolmandat. Jah, põhimõtteliselt. Jah. Okay.
Ma vaatasin TikTokis jäi silma mingi tüüp, kes pani kokku kõike Marveli filme üritas ka nagu nii-öelda õigeks lõigata. Mm-hmm. Eks siis kui mingid filmid, mis leiavad aset samal ajal, siis nagu seal kattis on ka, et enam vähem nagu ta hüppab nagu nende kolme filmi vahel. Ah, okei, okay. Seeni ta aval. Hästi saavad teha. Või nagu tegi see Half in the Bag, kui me eksi, et nad vaatasid kõiki viite või nelja, siis Transformerid samal ajal. Ja seal oli kolme tegid. Esimest kolme. See on otsa mõttes, et oli kolme ekraani, kolm filmi korraga. See oli päris hea video. Jah, et võiksime sama teha, aga me ei saa ilmselt nagu mingit podcasti sellest, et me ei oska midagi tarkamarat rääkida samal ajal, kui kümme filmi jookseb. Transformers. Aga jah, ei, mõte on olemas, tõesti. Mm-hmm. On aeg taas elustada. Midagi peab tegema. Transformerid on ka väga hea teema tegelikult mõnes mõttes. Noh, järgmine on tulemas. Olevat nendest dinosaurustest jälle või midagi. Kas see on mingi spin-off? Pidi olema järg. Jeesus. Eks siis kuues? Appikene. Jah, kuues, sest kaks viimest olid Mark Wahlbergiga ja kolm tükki olid siis Shiaga. Mm. Ja, täpselt. Aga üks spin-off on ka, jah. Kuus filmi on siis. Mis siis? Bumblebee. Aaaaaa! Mis tegelikult oli hea film. See oli okei, jah. Et kui saad aru, et sa ei pea mingit robotite pornot tegema, et filmi nautida. Mhm. Ja ei pea rassistlike stereotüüpe sisse panema, et nagu Michael Bayne meidib teha. Mhm. Võt siis. Liigume edasi. N. Kuusik kirjutas YouTube'i küsimus Allanile, keda siin ei ole, aga kellel on vastus olemas. Küsimus Allanile, kas sa Linuxi peal mängid ka ja kuidas see aastal 2021 õnnestub? Olen ise paar aastat dualbooti peal elanud, aga viimane kord, kui vanast tahtest Windowsit kasutasin, oli cirka 7 kuud tagasi ja mõtlen, et on vast aeg see pahavara lõplikult välja juurida. Ja kui mängul native Linux supporti pole, siis see mäng pole ka mängimist väärt. Allan jättis enda vastuse ja see on järgmine. Linuxi peal mängin küll ning enamasti kasutan Steamis olevatel mängudel Protonit, mis võimaldab mängida ka mitte native mänge. Sulgudes hiljuti proovisin kontrolli, mis töötas kohati paremal kaadrisagedusel kui seda Windowsi all. Üldiselt arenguruumi on veel kõvasti, kuid tänaseks päevaks on tulemas juba päris hea. Kõigile mänguritele ma kindlasti veel Linuxi peale kolimist ei soovitaks, kuid kui veidi uurimustööd viitsida teha, siis saab väga vähese vaevaga enamus enda lemmik mängudest ka Linuxi all mängitud. No näed siis. Asjalik küsimus, asjalik vastus. Väga, aitäh sulle Allan, aitäh sulle... En kuusik. Täpselt nii. Ja siis liigume Discordi juurde. Discordi küsimus on täpselt selline, et kui ma võtan lahti selle ja vaatan seda, siis Tonisin kirjutas, et mängude pikalt ette teatamine ongi ilmselt tingitud just sellest, et investoritele tuleb nii kui nii plaane rääkida. Mitu aastat lükatakse ühte kohta raha, siis ikka tahetakse teada, millega tegemist on ja millel asi valmis. Jah, see on küll. Jah. Ega see, noh, CD Projekt Redi puhul oligi, et investorid olid hiljem nagu ise mulle vihased, et neid oli petetud just. Neile öeldi, et kõik on korras, kõik on tulemas, olete rahul kuupäevaga, davai, teeme ära. Ja siis tuli välja, et kogu asja oli poolike neile midagi öelnud, et mida nad siis investeerivad selles mõttes. Jah, jah. Aga see ongi kahe otsaga mõõg selles mõttes. Investori olemus on juba see, et miks studio käitus nii nagu ta käitus. Et neid oli vaja rahuldada samal ajal. Ja samas nemad tahtsid, et neid rahuldatakse hea mänguga, mis teenib palju. Kas nad olid niimoodi, et mäng on valmis, siis tuleb varsti välja. Jah. See oli totaalne video nali. Jah, oli küll. Audios, ma ei saa aru, et inimesed mõtlevad, mis siin praegu on olnud. Siin oli... Ma ei tea, kas ma hakkangi... Inimesed arvad ise, mis siin olnud, mis kuulevad. Audio kuulevad, jätke kommentaar. Mis te arvate, mis siin parese kui aset leidis? Jah, et mida tegi... Ja ei tohi videost järgi vaadata. Täpselt. Aga jah, eks ette teatamine on ja eks noh, eelmine kord jah, see on mõnes mõttes muidugi pada, et noh, nii ei saagi mängu teha, et iga mänguga saa teha nagu seda stealth release'i, sest mõnel juhul võib see õnnestuda, kui see on mingi oodatud mäng tuntud studiolt, aga kui see mingid haipe ei loo, mingid meediat kajastust üldse ei tee, siis keegi tea, et mäng eksisteerib. Ja noh, eks see ongi see, et sa ei saa ühte ilma teiseta ja sa ei saa rahata midagi teha, sa ei saa investorite midagi teha ja siis ühel hetkel tekivad ka olukorrad, kus sünnib tõenäoline jama, mis teenib väga palju raha samas. Eks see ongi imelik näide jälle, selle mõttes CD Projekt Red ise.
tehti halb mäng, aga teenis väga palju raha investoritel ka tegelikult. Mm-hmm. Et, sõnaga, õppetund on see, et sa võid väga halva mängu teha, aga kui sa oled hea marketingu teinud, siis on kõik hästi. Rääkides õppetundis, siis Lassi viitas, et Ragnari peast arvutamise oskus 3,7 korda 2,5, mingi kuus. Ja siis väga pikalt arutati Discordis selle järgi, kuidas seda tehed teha ja kuidas matemaatikat teha. Nagu kuidas teha seda nagu paperil PS-iga või igatpidi. Või kalkulaatoriga lükkad sisse ja vaatada. Ei, peast. Noh, ma ei tea, mul oli matemaatika see lõpueksam seal gümnaasiumis oli kolm vist. Sa tegid lõpueksamid matemaatikas gümnaasiumis? Meil oli see kooslik. What the fuck? Me pidime tegema. Inglise keel, ühiskond, kirjad muidugi ja matemaatika oli ka. Minnast me pidime tegema. Jeesus Kristus. Inglise keel oli viis ja ühiskond oli neli. See oli mingi, see käis ikkagi gümnaasiumis, käis ikka punktidega? Või noh, selles mõttes, jah, punktid küll, aga lihtsalt sa saad noh, punkte nagu määrata ka, mis hindang ta on, nagu on numbrite mõttes selles mõttes. Eks siis, mis ta kolm võis olla, noh, tänapäeval see ei tähenda mitte midagi enam. Mm-hmm. Sa võid saada ühe punkti ja saada läbi. Aga toona, vist oli üle 25. 20 oli minu mõnest see miinimum. Eks alle selle said, siis see on läbi. Mm-hmm. Oli ikka nii. Aga praegu on see, et sa võid ühe kriipsu teha, andakse sulle hoolduse eest üks punkt ja siis palun pojake minna ülikooli sisse. Mm-hmm. Sest tuleb välja, et ei saa kuskile. Aga jah, minu peast arutamine ei ole kõige suurepärasem, sest ma ei ole ammu midagi peast arutanud ka. Et ma olen õetöötu kõrvalt vaadanud, et tal mingi matemaatika vihik oli. Tega arvutasin, ma tuletan meeldi endale mingi. Oota, mingi üks läheb sinna üles, yeah. Mingi jaga. Mis nõidus see on, et võtsin kalkulaatori välja. Ma pigem ikka ei tuleta meelde. Jah, et noh, kui sa oskad peast arvutada, see on muidugi lihtne, sest sa pead vastuse kirja, sa ei pea tehed tegema. Mm. Aga koolis muidugi nad võtavad selle eest ja punkte maha, sest noh, jumal teab, kuidas sa arvutasid. Me käisime koolis on kõikidel mobiile, millega arvutati. Nüüd on kõigil mingi, jumal teab, mis asi. Nuti kell, millega saab arvutada. Damn, son. No, see on päris hea. Aga viimased kommentaarid on päris head. See minu peal. Ja. See Chernobyl Light baasi Rallich 007. Ja, täpselt Rallich 007 kirjutas, et minu siis Chernobyl Lighti baasi kirjeldus tundus nagu hooldus kodu simulaator. Vähemalt teie kirjelduse järgi. Metros Sam oli enne pomme Venemaal USA konsulaadi turvamees või midagi sellist. Sellest Sam ise rääkis, kui seal rongis. Võtti ei mäletanud. Mm. No, et mingi põhjustel oli Venemal olemiseks samal ajal kui sõda algas, aga ma ei mäletanud, mis see oli. Aga eks siis tõenud pole aitas hea hoolduskodu. No see on umbes sama nagu selles Falloutis on see settlement. Aga lihtsalt Falloutis ei on sellist kuidas on öelda, hindamissüsteemi, et kas sinu inimesed on rahul sinu tööga. Minust ei olnud Fallout 400 näiteks. Mm-hmm. Et ei olnud sulle eraldi teada, et tee rohkem voodeid, sest sinu meeskonna kaaslased on, neil on ebamugav. Two more bed. Et sõiks see ei olnud, et seal on küll, jah, selle mõte see on nehooduskodu, et sa pead hoolitsema selle eest, et neil oleks, ma ei tea, voodi oleks olemas, söök oleks et olemas, toit. Et oleks toite, pestud, kustud, kamit. Täpselt, jah, vann, jah, kui sa seevitad neid ja kõik see, et... Svammiga. Aga eks see tegelikult mängus loob sõikse huvitava Pesed. Nagu... Pesed puhtaks. Ei, ma niimoodi. Ei vaata. Ei vaata. Paned mingi shotgunni otsa selle swami. Aga ei, mängus see loob muidugi huvitava motivatsiooni, et mitte ainult see, et sa saad nagu lahedaks muuta oma baasi. Mm-hmm. Ta peab olema ka funksionaalne. Ja seda need siis, seda see mängus sulle mõista annabki, et sul see vend on viga, need on näiteks saanud viga, järelikult on mugavad voodit vaja ja mis iganus asju, et on uusi relv on vaja ehitada, pead asju ehitama ja edasi. Et ei ole lihtsalt see, et ma panen nüüd mingi jama siia seinale, sest see tundub lahe, nagu oli Fallout 4, kus muidugi end füüsikat ma mäletan. Siis ma ehitasin selle teed nii taevasse niimoodi. Teise settlementi välja, sest gravitatsiooni ei olnud. Jah. See on hea. Need olid kommentaarid sel nädalal, aitäh teile. Jätke neid ka tänase saate alla SoundCloudi, Facebooki, Discordi, YouTubei, podcast.level1.ee ja kus iganes veel. Isegi kui Facebook ei ole vaikiritud. Jah. Kui ma kindlasti näen sõnumid aatlusid. Mina küll ei pane tähele. See on messenger request jalt saab näha. Jah. Need on need, mis lähevad kuskile mujale.
jah , aga noh , eks sõbrakutseid võib teha , aga ma üldjuhul ei võta võõrad inimesed , keda ma ei tunne vastu. Sama. Aga kui sa kirjutad mulle, et sa oled suur fänn, siis ma kaivata vastu. Get away, from me, you peasant. Ei, kuskil mängus võin küll. Jah. Rääkides mängudes, siis mida sa mänginud oled, sest mina ei ole midagi mänginud. Mis juhtus? Ma ei viitsinud. Sa ei viitsinud mängida? Ei viitsinud. Fortnite'ist nii läbi põlenud. Jah. No seda ma natukene mängisin, aga sellest ei ole midagi rääkida. Sa vastasid seda Ariana Grande seda? See oli laupäeval, laupäeva õhtul vist oli see, kui ma sattusin peale. See mingi 3-4 tunnine? Ei, see oli mingi 20 mintse. Aa, okei. Aga see eelshow oli pikk vist? Ei, ei, see oli lihtsalt, ma ei tea, mingi pool tundi varem läksin kohale. Okay. Mingi 20 mintse midagi sükkest. See oli lühem kui see Travis Scotti oma. Ja poole sellest ma magasin maha. Sest mul kukkus klaas põrandale, siis ma korjasin seda kokku ja kuivatsin. Nagu klaas, kus oli vesi sees? Nagu jook oli sees, jah. Aha. No selge. Näitab, kui väga sa olid sellest ootusärevusest nagu haarasud, et näha Ariana Grande siis kontsert, et ma ise ka ei vaadanud. Ma olen klippe näinud sellest. Selle algus olid mingid minimängud, said mingi lögases sõita ja siis mingi lennukist tulistada. Nagu alla minna, okei. Ja siis peale seda lõpus oli mingi, kus Grande ise oli, aga võt seda ma ei näinudki suuremalt lahalt. Kurt esitas, see oli nagu, kas see oli siis nagu, kuidas see mõeldud oli, et see oli nagu tuuri osadal nüüd nagu või et peaks nagu uurima, kuidas see nüüd loodud oli, kas see oli lihtsalt Tou Epicuga koos teeme siukse kontserdi, või on nagu muusikud või popstarid jõudnud nii kaugele, et nad korraldavad uut tuuri ja siis üks kuupäev leiab aset lihtsalt virtuaalses keskkonnas. Ei, ma arvan, et see on ikka niimoodi, et Epic läheb. Kuule, me maksame sulle nii palju, et paneme su mängu ja siis Ariana Grande managerid on nagu, et tavai. No jah, ja siis Epic... nad annavad, näe, siin on USB, siin on need lood peal, võtke need. No jah, ja ongi kõik. Ja põmpsed kõik. No jah. Ei, no Epicul on jah ükskõik, nad arvastanud sellega, et nad jäämiselt mingi 7 aastat kasumit ja teeni, et nad ise on seda välja ainult. Okei. Aga mis sa üldse arvad sellest, et see, et nagu muusikud käivad siis Fortnite'is, üldse videomängude keskkonnas esinemas? Ma ei tea, minust see tuus. No jah, ei lihtsalt, tundus lihtsalt see, et inimesed istuvad oma kodus nagu arvutite või konsoolide taga ja hüppavad see ringi ja vaatavad seda. Eks ta loob jah selle interaktiivse osa, et kus sa oled päris kontserdil ja noh, mida inimesed enamjalt teevad on see, et ja nad mitte ei vaata siis lauljat, võtavad läbi selle, et hoia kaamerat ja vaata lauljat, siis noh, see ei pea vaatama. Lihtsalt suvalt hoia seda. No jah, aga eks see interaktiivne osa muidugi on jah, et sa siis hüppad selle kargade ringi, kus temaga just kuigi see on kõik nagu ette programmeeritud, kuidas tema seal liigub. Et kui see oleks veel mingisugune laivis nagu selles mõttes mocap kostüümis laulab samal ajal kuskil stuudios, sest mingi teine väetus võib olla. Aga ei tea. Huvitav näha lihtsalt, et mingi 20 aastat tagasi ossid endale kasseti ja lüks kassett maki ja kuulesid seda, kuni sul hakkas kassett mängis ja mingi kriuksuma seal sees. Nüüd on see, et noored lähevad Fortnite vaatama kontserti. Kas on okei? Ei, see on muidugi. See on jumal okei. See ongi, noh, eks see on korona ajal tekinud ka. Seda Travis Scotti asja ma olen tagantjärgi vaadanud veits ja see oli päris ägedat. Mäletan, ma kriiti installisin Fortnite'i speciali selle pärast, et Travis Scotti seda näha. See oli tuus, seda ma otsin kaks korda. Jah, seal oli mingisugune vaatemängu osa täitsa olemas, et kuidas ta nagu välja nägi ja kõik see, et... Jah. Good to Christmas all the time. Okei. Mina mängisin üle pika aja siis Overwatchi. Tahtsin midagi ajuvaba mängida vahelduseks, mis ei ole mingi... Tahtsid toetada Blizzardi pro-kultuuri. Fratboy-kultuuri tahtsin toetada. Ei tegelikult, see on isegi selle pärast, kui tagantjärgi jah, see sobitub kokku sellega, et just kui hakkasin mängima samal ajal, kui kogu Blizzard Activision kannatab selle jama käes. Vaesed nemad, jah. Aga jah, ei, no see Blizzardi asi on, küll ta leiab lõpuks oma lahenduse. No, ma vaatan kui rääga kaamerat, aga jah, räägi edasi. Aga Overwatch ise on endiselt nagu Overwatch, et seal midagi väga muutunud ei ole. Kuna ma vahepeal nii pikalt ei mänginud, siis see quick play süsteem on nii muutunud minu ajaks, et sa pead valima,
enne mängu sisse minekut üldse, et mis rollis sa tahad mängida. Ja assault rollis põhimõtteliselt kunagi mängida ei saa, sest seal on alati 5-7 minutit oota ajad. Kui sa tahad supportis või selles tankis mängida, siis ta viskab kohe sind sisse põhimõtteliselt mängu. Okay. Mis mind sügavalt häiris. Ja kui ma ootasin mingi 6 minutit reaalselt ära, õnneks sa ei peagi nagu ootama harta taga. Seal on see scrimmage ja mingi muud asjad, mida sa teist mängida, teed matchi teha samal ajal, kui ta sisse laeb sinna. Siis kui ma lõpuks sain assaulti rollis nagu sisse, siis sul on ju mängus kõik teised lukus selles mõttes. Et see on mingi asi, millega ma ei ole veel harjunud, sest ma ei ole vahepeal üldse kursis on sellega, mis oorid siis toimub. Ja seal chatis ka inimesed, kes olid nagu siis vaatlejad või need spectator, kirjutasid ka, et oh, kuulge, lõpetage äkki keegi teist mängimise ära, tangada siis mängud mul. Et jah, viskas üle küll, et pead nii pikalt ootama, siis ma tahan kogu aeg nagu selle Junkratiga mängida. Mul ei meeldub temaga spämmida. Aga lõpuks ma ei viitsinud ja läksin oma lemmikut juurde, kelleks enam ei olegi Roadhog, vaid ikkagi on Orisa, nii-öelda uuemates tegelastes, kuigi ta on ka suht vana tegelane juba. Kõik on vanad tegelased. No, jah, kõige uuem neist vist on see hõljum mingi robot, kes tulistab mingi jama käest välja ja valge robot. Vist, jah. Jah, tema peaks olema kõige uuem. Vist küll. Ja tema ka ma mängida ei oska. Ükski tema asi ei tee tämmi. Samuti see üks tank, mis on see mingi hull vanamees. Ma üritasin temaga mängida, mitte midagi aru ei saa. Mulle meeldib, võtan tiiva, kõmmutad vaenlasi, viskad neile pommi, saad team killi, saad mängu highlighti kätte, oled rahul oma elu. Ja mulle lihtsalt väga tiivaga meeldib trollida lihtsalt, et sa tulistad vastavalt mäpile, siis sa lähed kuskil mäpi tagant. Sinu meeskond võitleb täis mahus nendega, tule kuskil taga teile järgi, siis vaatad selja taha, ootad, mille shieldid kõik langevad, vaenla selle, siis viskad selle pommi peale, kõik surevad, mingi team kill. Aga jah, ei ta on endiselt sõltuvust tekitab, eile oli küll õhtul niimoodi, et üks mäng, see on kell on kaks. Ja Back 4 Bloodi, oli nädala vahetusel oli see beta, meilile see oli nii-öelda siis pre-order beta või siis registreerimise alusel. Mis tähendas seda, et sa pidid jah sellele Warner Brothersi kodukel kuskile inimese panema. Ma vaatasin ka, keegi jagas linki ja siis mõtlesin, et siit saad beta ja siis mõtlesin, davai. Ja vaatasin, tee konto, siis mõtlesin, hui. Jah. Et see oli, jah, mul oli ka õnneks kuskil tuleb välja, et mul oli kunagi Warner Brothersi konto. Mul võibolla ma ei viitsin mõeld selle peale. Õnneks seal on lihtsalt see forgot password ja siis vahetad ära kohe. Ja siis mängisin sõpradega ja täitsa Left 4 Dead on. Et seal Left 4 Dead 2 on. Lihtsalt seal on modernised elementid see, et nagu see, et sa, noh, aim down the sights on nüüd, noh, sihid relvaga selle mõttes läbi scope'i ja kõik sellised asjad, mida enne nagu Left 4 Deadis ei olnud selles mõttes. Kes, who has the time nagu? No, jah, eriti zombidega võideldes, aga noh, seal on aru saada, miks on sisse pandud. Ja teine suurim muutus on siis, isegi tegelikult, jah, teine ja täpselt on stamina. Stamina kulub. Mis on ikka väga, väga häiriv asi. Left 4 Dead 2 oli loodud kiiruse peale. Sul kunagi stamina ei kulunud, sa lihtsalt jooksid konstantselt. Aga siin on see, et sul stamina kulub ja ühel hetkel su tegelane hakkab seal ähkima ja sa ei saa edasi joosta ja sa pead koguma seda. Jälle üks moderne asi, mida on vaja sisse panna. Ja kolmas asi, mis on sisse pandud, muidu kogu see süsteem on täpselt sama. Sa alustad kuskil safe house, siis sul on see kampaania, ainult ühimest akti see mängida. On 4 tegelast, kõik on väga sarnased Left 4 Deadile, kuna stuudio on põhimõtteliselt sama Turtle Rock siis, kes kooseb inimesed, kes tegid Left 4 Deadi ja tegid muidugi Evolvi ka, aga sellest me räägi. Evolv on surnud aine? Evolv on surnud. Evolv arenes teisele tasemele ja suri ära. Kõik need promokoopid, mis levelil on nagu worthless. Ja mul on kodus ka siin maali see uhke karp, mis sa foldid selle lahti. Täiesti kohutulist. Aga jah, et sa alustad jälle, nagu ikka alustad sealt safe house'ist ja sellest tulebki see kolmas suuri muutus. Siin on sisse loodud kaardisüsteem, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et seal on nagu aktiivsed kaardid, mis on kogu aeg aktiivsed ja mingid kaardid, mida sa saad sisse panna mängu jooksul. Umbes, et palju sul on staminat või koguneb näiteks, palju su, kui kiire on su reload speed, ütleme, kui palju sul elu on mängu alguses ja siis seal on teised püsikaardid, mis kehtivad selle mäpi kohta. Annab teada, et sellel mäpil on see kaart, mis tähendab, et see on linnud, keda sa võid ehmatada. Ja kui linnud ehmatavad, lendavad ära, karjuvad, kraksuvad, siis tuleb hord.
ja seal mingid muud asjad ka välja toodud. Et õnneks see on selles mõttes hea süsteem, et ta ise loomustab seda, mis seal mapil nagu toimub. Ja see on loodud puhtalt selle pärast, et ma saan aru, et hiljem on see, ongi seal nagu siis custom made mapid, kus sa saake vastavalt kaartidele ise kujundada seda, mis selle kaardil on. Mis on nagu selles mõttes jah, okei. Okay. Ja meie, mina ja sõbrad sellest kaardisüsteemist midagi aru ei saanud. Kogu aeg tuli teada, et kaart on aktiveeritud, keegi meid seda, no, meist seda ei aktiveerinud, ta lihtsalt oli töös. Keegi pani sisse, ju siis oli automaat. Ega me ei väga süvenenud ka selles, ma tahtsin mõtlesin tulistada zombisid, olgu mausad. Ja muidu on jah, süsteem sama, alustad safe house, siis korjad enda relvad. Relvad ei käi enam niimoodi, et sa korjad nad tooli pealt või kuskilt laua pealt, nagu oli vanast Left 4 Deadis. Nüüd on niimoodi, et sa ostad nad lahti. See tähendab seda, et sa pead mapi jooksul korjama seda kopper, see on see... Vask. Sa pead vaskvaluutat koguma. Selle eest sa saad osta mängu iga selle matsi alguses enda relvi lahti. Mitte ainult relvi, seal on ka elud ja mingi muud asjad, seal on meeskonna elud, mida saad tõsta näiteks või sellised asjad. Plus matsi jooksul on ka kastid, mis on lukus, mida saab rahaga avada, kus sa saad paremad relvi. Eks siis jah, see eeldab seda, et sa luudid ringi mitte ainult relvade jaoks või kuulide jaoks, vaid sa luudid ringi ka selle pärast leida valuutat, mille kosta lahti endale asju. Tüütu. Et see ei ole enam see, et sa lihtsalt jooksed ja tulistad zombisid. Nüüd see on see, et sa jooksed ja tulistad zombisid ja luudid ringi, mis tekitas üks pisivõrki juurde, aga samas ta no, ei seganud ka tegelikult zombide tulistamist, mis see nüüd nagu siiamaani töötab suurepäraselt. Ja ikka, täpselt samamoodi, sa oled mingites tehastes, sa oled kuskil raudteede peal, raudteepeatustes, mingites majades, koridorides, tulistad vaenlaseid, seal on mingid spitterid, seal on mingid need haisupommid, kes plahvatavad, seal on eriti mihkel seda ühte suurt venda, mis iganes seda nimi on, kellel on hästi pikk ja tal on käeküljes mingi tohutud suur kõmakas, et meie meeskond tapis mingi 100 korda ära. Ja igal vaenlasel on siis mingisugune suuremal vaenlasel, siis mitte tavasombil on siis mingisugune orants punane latakas küljes, kuhu sa pead tulistama. See nagu vihjab ära, et see on tema nõrk koht nii-öelda, mis on ka modern asi. Vanasti sellest asja tegelikult ülefedeides ei olnud. Oli vaenna ja sa tulistasid teda, oli kõik. Ja siis selle esimese akti lõpus täpselt samamoodi on selline suurem standoff, kus sa pead mingi sild või uks hakkab avanema, mis iganes, see tekitab heli ja tulevad zombid ja hordid, sa pead nende kõigil võitlema. Ja mida need hordid seal tulevad, siis tavasombid ja siis tulevad need suured kollid ja veel suuremad kollid ja veel suuremad kollid. Lõpuks jah, mingi üks meesti ja ellu ja siis me nagu võitsime ikkagi ja kõik oli nagu okei. Aga ma ei tea, ma nagu väga sillas otseselt nagu ei olnud, jooksis väga hästi, keerisin kõik põhja, HDR on praegu katki, petas, ma loodan, et selle parandavad ära. Nüüd see nädala vahetus, mis nüüd tuleb, pidi tulema siis RTX-i toega, siis see beta tähendab, kuna Nvidia endis täna teada, et tulid need uuendused, mis puudutavad backflow plaadi siis betat ja DLSS-i. Aga ma end sillas, nagu ma ei maksaks 59,90 selle ees, nagu Steam praegu küsib. See on absurdne. Ta on 30-eurone mäng. Jah, seal on lisa asjad, sa ei pea seda kampaaniat tegema, seal on versus mode ka, kus sa saab mängida siis zombid versus inimesed, mis vaheldub, mida ma ka proovisin, mis ongi tore sellepärast, et sa mängid, esimene kord mängid siis zombidena, kes tapab inimesi ja vastupidi ja võidab see, kes kõige kauem vastu peab. Ja lõpuks noh, meie meeskond kaotas sellepärast, et me pidasime iga kord vastu umbes 2 minutit ja vastane pidas vastu 4 minutit. Mis oli nagu okei, see on ka loodud umbes niimoodi, et ring tõmbub kokku. Nagu mappi peal, seda ringi nagu nimetatakse ka, et see on nagu mingi putukate ring, et tapab inimesi. Okay. Ja see tõmbub kokku ainult selle pärast, et siis inimtegelased nagu koonduksid ühte kohta kokku. No nagu Battle Royale põhimõtteliselt, kuigi see mappi ei ole suur, see on väga kinnine map, see on väga pisike map. Aga ja seal on jah selline ettevalmistusperiood ka, kus siis noh, zombid on esialgu nagu nähtamatud ja saame vaadata, kuhu siis inimesed nagu lähevad. Inimesed saavad jah, seal igasugust neid traate maha panna, siis neid okastraate maha panna, et vaenlased valvemine läbi tuleksid. What is this Rainbow Six? No, veits see taktikaline lähenemine on. See oli nagu tore, jällegi väga sille see on. Ja muud asju ma väga ei proovinud. Ja jälle suurim erinevus muidugi see, et mängu siis menüü. Menüüd ei ole. Menüüks on selline haapere, kus sa saad oma lobis olevat inimeste sõpradega ringi elutada. Kus on siis inimtegelased ja kogu noh, setup on püstivad inimtegelased, kelle kaudu sa saad asju avada. Ja seal on siis shooting range ka põhimõtteliselt, nagu vigoris põhimõtteliselt või kuskil mujal, kus sa alati nagu tagasi tulla ja ütta ajada ja ringi joosta. Ja
ei, ta on shooterina väga tore. Zombide tappine, kõik see, minu see käsitlus, relvakäsitlus hiirega oli kohati siukene ehk. Aga eks ta jah, nagu kratsib seda itsi nii-öelda õige koha pealt. Sügelust. Sügelust õige koha pealt, mm-hmm. ilus eesti keeldes. Mm-hmm. Sügelust kohati õige koha pealt, aga no, ma ei tea, 60 eurot ei. Mm-hmm. See kõlab veid see nagu, et nagu siuke mõtetud rämpsa sisse pandud. Võitsi jah, eks see võibolla on jah nendele, kes seda asja nagu naudivad pigem, et need, kes on vanad nagu Left 4 Deadi fännid või siin mõni mängivad seda, siis nemad võibolla ei näe selles midagi lahedat, aga see uus põlgkond, kes pole mängid Left 4 Deadi, lähevad selle peale, neil väga meeldib. Et see on aru saada, et pidik selle kesktee leidma, et see on vana mängu uuesti teha lihtsalt, pidik mm. vana modernismas et sisse. Mõtlen, et nagu kuidas on võimalik, et aastate jooksul ei ole zombid arenenud, et ei ole suudetud välja mõelda nagu neid uusi, neid supertüüpe. Nii-öelda. Alati on mingi kuriti suur paks tüüp, kes plahvatab ja siis tuleb kaasi välja. Ja see on igas mängus sama. On see mingi State of Decay, on seal Last of Us. Ükskõik, mis on iga pool alati sama olnud. Ja see ei ole kunagi muutunud. See on ikka rets. Left 4 Dead 2, nagu nad üritsid, seal oli ju esimeses oli see, kes tõmbas, või noh, ma ei tea, embas kumbas oli niimoodi, et ühes oli see, kes kuriti tõmbas keelega enda poole ja siis teises oli see, kes sülitas hapet ja... Et nad natukene ikka muutsid kahe selle vahel, aga noh, üleüldiselt ikka nagu need troobid jäävad. See on mingi keelega enda poole tõmbajad nagu jõnki. Või no me tapsime ta nii kiiresti ära vist, et mis on aru. Mm-hmm. See oli nii lühike keel. Täpselt. Mm-hmm. Aga jah, see haisuli, kes plahvatab on nagu ikka, oli haisuli. No see on muumidest. Jah. Aga see pärast on aasik, et tuli... Haisuli. Haisuli. Ja siis muidugi see siis mingi nõia laadset olendit ei olnud. Ei olnud zombid, kes meelitab kohale teised zombid. Ah jah, õige. Fuck, ma mäletan, ma esimest kõrdi alati kartsin, siis kui hakkas see... Ei, see oli juba. Siin asendakui see nõida tegelikult need linnud. Et sa elus ei taha need linde ehmatada. Mm. Aga tihti peal linnud on seal, kus on loot. Ja mängu jooksul sa võid uusi kaarte saada, mida sa aktiveerid mängu jooksul, et sa nagu riskid sellega, et sa ehmatad linde, et tuleb hord, aga sa saad mingi hea kaardi näiteks, et see on risk and reward. Aga muidu jah, Left 4 Dead uus, lihtsalt modernsem ja ilus graafika ja graafiliselt ka, ma ei tea, kõdegi... Meh. No jah, zombi mäng. No. Kui Dying Light välja tuli, see kõik vaatad, et see on tore ja äge, nii teissugune. Seda beetat mängid, see on, okei, ma olen näinud seda ühte zombimängu kunagi 500 aastat tagasi, järelikult ma olen nii kõike näinud. Mm. See jäädab süksse mulje, kõik zombimängud on vahepeal väga erilised olnud, aga selle puhul. Ja need on hästi palju olnud. Ja täpselt, jah. Siis peabki leiduma midagi. Jah. Ei mängida soovitan, aga kuskilt ale pealt või loodetavasti... Hale pealt. Ma ei tea, kas ta sinna Game Passi tuleb, ma ei usu. Kunagi võibolla tuleb. Oot, kohe vaatame. Seda on Vanne Brothers annab ta välja. For Blood Game Pass. Ma ei tea, eks see tasub ära oodata, mille ta on epikust tasuta. Mingi sugune kahe aasta pärast. Vanne Brothers saada mulle mingi Hitman ukse peale. Will be available day one with Xbox Game Pass. No siis on lihtne, siis ma mängin kohe kindlasti seda. PC peal ka? Võibolla. Okay. Ma lihtsalt vaatasin, et Game Pass üleüldiselt. Okei, okay. No siis muidugi mängida. Mm. Kui ta on Game Pass, siis ta saab kindlasti mängida. Siin ei ole midagi kaotada. Easy! Okay. Easy money! Aga 60 eurot ei, kindlasti mängida. Palju see Game Pass maksab kõik odavam variant? 5 oli vist, 8 midagi. Võibolla midagi siin 8 kanti või? No, 8 eurot maksad ühe kuu eest ja ei mängid Back 4 Bloodi, osutad, et sulle ei meeldi, panen kinni. Vaatame, kas punktid.ee ikka mööb ju Game Passi mingit asja. Aga punkti.de müüb siis nagu Game Passi, mis asja liikmelisust või? Jah. Yeah. Aha. Vaatame kohe. Pole nii ammu käinud, siin pole alt põhjust osta midagi. Isen jumal, sa ütles seda valjut välja. Sa ei tueta Eesti... Ei, no mul ei ole nagu põhjust midagi osta. Kus on alla, kui ta vaja? Alla on ainult promos punkti.de. Siin on see bla bla bla. Otsas, ühe kuu liikme ja proovikood on 5,99 praegu. Mm-hmm. Kümps tavahinnaga. Okei. Okay. Aga see on kõikide uute inimeste jaoks tegelikult, kes lähevad sinna Game Passi. Mm. On esimene kuu mingi hästi soodne. Ots. Et jah, on kõik. Jah, need on mängud ausalt veel. Jah, need olid videomängud. Jah.
üks nendest videomängudest, mida ma saan aasta lõpus öelda, et Back 4 Blood oli üks nendest videomängudest, mida ma aasta jooksul mängisin. Mm-hmm. See on nagu Oscarite ajal vaatas, et need on need, kõik need näitled, kes selle aastal ära surid. Ja siis see nagu sama ainult, et kõik need mängud, mida ma mängisin, aga mida ei ole mõtet rohkem, millest ei ole mõtet rohkem rääkida, siis Back 4 Blood on ka seal. Päris korralik solvang muidugi. Kas sulle meeldis Back 4 Blood? Jah, see oli üks nendest mängudes, mida ma aasta jooksul mängisin. Jah. Okei, jah, sellega on kõik väidud tegelikult. Ta ei olnud halb, ta lihtsalt oli seal. Eks neid vaata, siis kui ta välja tuleb, siis mängib ka. Mm-hmm. Aga noh, kuna Game Passis, siis on... Millal tuleb oktoobris oli just? Septembri lõpp või midagi? Oktoober 12 oli äkki või? Ta pidi tulema tegelikult varem, aga ta lükati... Release date on 12 oktoober 2021. Okay. Siis aeg on tegelikult. Mm-hmm. Eks siis tegelikult need beetasid tuleb kindlasti palju, et regage kuskile ära, mingi beeta saab alati. Mulle ainult lõpuks seal ju... 17 uut koodi. Mina sain 4 koodi. Tõenäoliselt. See oli selleks, et sa saaksid sõpradega mängida. Endale ja siis kolmele inimesele. Mm. Ja siis kasutasid kõik ära. Ja. Enda jaoks. Ja. Sama arvuti peal. Tõepselt. Alt tääbisid lihtsalt. Panin korraga tööle ka veel. Siis mõtlesin, miks mu arvuti põleb? Okei. Okay. Need olid mängud sel nädal. Enne veel, kui uudest juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena nupuke nagu Join. Sinna vajutades saate toetada meie tegemisi ja siis ka ligipääsu mustale saatele. Ja sellele nupule on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Heiki siis on naasnud nendesse ridadesse. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! Ja aitäh ka Henrile, kes jätkuvalt YouTube'is meile sisu... Sisukordi loob, jah, täpselt see oli õige lausa. Level1.ee, sealt võite leida ilusa galerii klaviatuuridest, täpsemalt siis mehaanilistest. Vahepeal toimus siin üks väike kokkutulek klaviatuuri huvilist oma ja klaviatuuri oli hästi palju ja need on hästi ilusad. Minge vaadake. Mul on, need on nagu väga erilise disainiga siis. Ja disain oli ka väga, jah. Kõrdi need sirged klaviatuurid. Okay. Osad, kus on nagu kõik tähed on üksti seal, et sul ei ole nagu vastu elevat, vaid lihtsalt nelinurk. Sellega annab varjuda. Mm-hmm. Ja YouTube'is youtube.com/level1ee kõige värskem asi on Warzone'i stream, mida saab järgi vaadata, kus Andri mängis Call of Duty Warzone'i, et saada teada, kas seda sobiks teha ka mängutööl. Tuleb välja, et sobis. Rõõm kuulda. Jah, ma mängisin ka, ma võitsin. Nice. Sellepärast, et ma olin tiimis ja siis tiim võitsin. Okay. Tiim oli väga osav. Jah, sa ei pea isegi seda mainima. Sa ütled, et... Ja ma võitsin. Ma võitsin. Mina olin see põhjus, miks me võitsin. Mm-hmm. No, vaat seda, see on juba natuke sõike liigne mainimine. Ma võitsin, sellest piisab tegelikult. Ütleme nii, et ma olen võitja. Mm-hmm. Nõmmas sama kui Eesti võidab Olympias, ma saan ka öelda, et mina võitsin. See nagu Eesti võitis. Meie võit. Et noh, ja siis kui kaotab, siis on sit sportlane, tema üksinda kaotas selle. Yeah. Mm-hmm. Ja kui meie kaotasime, tema kaotas. Ja täpselt, kui hakkab võitma seda, et ja mul on aastaid EP võistkond Eestis jälginud, tegelikult pool Eestit mingi. Sasi? Kes need naised on? Et me kuuleme neist esimest korda, aga see on tore, et see on see, et kõik nagu toetavad automaatselt. Keegi teeb õrna jäägi, mis asi on EP võistlus, aga kõik kohe toetavad. Kuuled esimest korda autasustamisel nende naiste nimesid, sa oled järgmisel päeval neil lennujaamas vastas. Ja, ja meie kangelased, ma olen alati sulle pöialt hoidnud. Jah, see on see. Teile sa tead, kes inimesed on. Isegi tead, et EP võistlus on olemas, nii võibolla olümpial ka. Ja. Ei, aga väga tore. Tublid on ikka. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Hades absoluutselt kõigele, millel ta veel ei ole olnud, ehk siis PlayStationid ja Xboxid 13. augustil ja siis ühtla siis Xboxidel ka Game Passis. 16. augustil jõuab Road 96 PC ja Switchi peale. See oli mingi mäng, kus sõidad autoga ja siis sul on mingid hääletajad ja siis räägid nendega ja teed värki. Mm. Suhtled. Nice. 17. augustel Humankind jõuab PC peale ning Greek Memories of Azur PC, PlayStation 5, Xbox Series X, S ja Switch. 18. augustel Ambition Minuet in Power PC peale ja Zool Redemption ka PC peale.
Ning 19. augustil Synthetic 2 Steam Early Access PC 12 minutes lõpuks ometi PC, Xbox One, Xbox Series X. Oi, oi, seda peab mängima. Jaa, seda on pikalt oodatud. The Whale Shadow of the Crown PC ja Xbox One, Rims Racing PC, PlayStationid, Xboxid ja Switch ning Recompile PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S. Jeesus. Õnneks see kord ma teadsin mõnda mängusid. Mm-hmm. Hades. Humankind, seda ma palju kuulnud. Humankindist on hakanud rääkima hästi palju, sest see jõuab vist Game Passiga kohe. Ja. Ja siis... 12 minutes. 12 minutes, obviously. Ja siis... Ja Road 96 ka. Okei. Okay, seda ma... See oli mingis selles Indie Directis vist kunagi. Mm-hmm. Ja Switchi peal. Mm-hmm. Okei. Okay. Mis on tuus? Mis on tuus? Mis on tuus? Ole ka mingid korralik vindiremse mänginud. Ja, on aeg. Ma näed tagasi neid feelse saada sealt. Feels, Anitos feels. Minna nagu tunnete rongi peale. Räägime kohe varsti indie stuudiost ja tunnetest. Oh jah. Aga enne veel, alustame uudistega ja ma olen esimeseks asjaks valinud ühe ägeda loo. Mäletad, kui me rääkisime mingi mitu nädalat tagasi sellest, kuidas Apexit... mingid häkkerid panid Apexi lukku. SaveTitanfall.com nende soov oli päästa Titanfalli mängud häkkerite käest, nii-öelda, või noh, DDoS attackid ja mis iganes veel, mm-hmm. et petturid ja värgid. Tuleb välja, et tegelikult see, nagu see, kogu see plaan on fucking wild. Okei. Okay. Ma mõtsin selle nagu... Ei, ma midagi lugesin selle kohta ka, et... Aga see oli nii lahe. Selles mõttes, et need vennad, kes ütlesid, et me tahame päästa Titanfall ühte, tegelikult häkkisid Titanfall ja Apexit, et saada Titanfalli kood endale, et nagu Respawn annaks neile koodi, et nad saaksid nii-öelda aidata neid, aga tegelikult nad tahtsid... nii-öelda surnust üles äratada kunagi Hiina turule planeeritud mängu Titanfall Online. Ja seda oleks saanud teha siis Titanfall ühe koodiga. Okei. Okay. Eks siis sa häkid mängu mitmesse mängu sisse mm-hmm. ja ütled, et sa tahad seda päästa häkimise eest, mis on ometi, olgame osad irooni. Ja siis tuleb välja, et see on tegelikult mingi obskuurse Hiina versiooni päästmise jaoks mõeldud. Yeah. Ja mulle meeldib nagu need põhivennad, üks nendest põhivendadest oli varasemalt nagu siuke community poolt austatud tüüp, et kes oligi nagu nii-öelda hea häkker. Mm-hmm. Ja siis nagu mingi siuke skeem lihtsalt, nagu see on nii rets ja nii naljakas. Ja siis on nagu valetasid, ütleme, kokku jutu lootes, et Respawn annab koodi. Jah, oli mingi nagu siuke behind the scenes, oli mingid siuksed isegi vestlused, mis sain aru, et nagu suutsid Respawni venda, et võibolla saavad ja siis see vahepeal üks tüüp olevat isegi Respawni tööle kandideerinud, et nagu sellele koodile lähe saada, et see on nagu, okay. See on fun. Oota, aga see põhjendus, et miks nad koodi tahavad esialgu oli siis... Et nagu päästa Titanfall. Aha. Jah. Yeah. Ja aidata nagu fikside värki. Ja selle sama põhjendus, mida nemad andsid siis Respawnile. Ei, nagu see oligi see põhjendus, et Respawnile anda. Ja, aga tegelikult, et nagu nii-öelda see päris põhjendus, miks neil oli vaja seda, oli see, et nagu see Titanfall Online tööle panna. Täpselt. Ei, ma lihtsalt üritan arvata sellest, et miks nad üldse arvasid, et Respawn annab koodi? No, sest nagu neile, nende maine oli suhteliselt hea juba. Et nagu just sellepärast, et see üks tüüp oli nii-öelda hea häkker. White hat häkkerid ja okei, okei, okei. Sest nagu wow. see ei ole nagu mõeldamatu, et nii-öelda kommuunile vastu tullakse. Jah, kuna ennast juba tõestu. Värvatakse nagu appi ja nii-öelda. Jah, yeah, jah. Yeah. Vau. Wow. Aga kas see Hiina versioon siis toob kellegile nagu raha sisse? Ei, minu just, ma ei tea, ma sain aru, et neil lihtsalt meeldis, I guess. Ma ei vaadan, nagu siin oli mingi see hästi suur see nii-öelda dokument, kus olid kõik need tõestused, mingi Discordi sõnumid ja mis mm-hmm. iganes värgid veel, kus nagu tõi päevavalgul seda. Ma seda nagu ei vitsinud lapata, aga nagu üleüldiselt ma sain aru, et lihtsalt tahtsid Titanfall Online mängida. Sukurat.
ei, see on ikka hämmastav, et inimesed suudad välja mõelda. Jaa, see mulle meeldis, see oli nii äge. See oli lihtsalt nagu kredi mental, et oh, et oi, tahtsime lihtsalt siin viidata asjaolule, et Titanfall ühte nagu rünnatakse. Oh, nope! Jaa. Täitsa huvitav midagi. See vääriks mingit pikka, mingit Kotaku või siis selle teise tüübi. Bloomberg, jah. Ja ma arvan, et nagu ega siin väga rohkem, et ei ole isegi vist teha. Ei, see vääriks mingit raamatut lausa, ma küll vaeksin. Titanfall online. Kes need inimesed on, kes selle plaani välja nagu mõtlesid, et mis nende igapäeva elu on ja nende suhted vanematega. Ja see on väga huvitav, et filmi ei pärast. Ei, lihtsalt nagu tundub, et siin midagi enamad peidus. See ei saa olla ainult selles, et päästame selle Hiina versiooni. No, aga neile nii väga meeldis äkki. Ma ei juhu seda, see on midagi peab veel olema. Äkki keegi nagu teenis mingit raha ikkagi sellega või selle hooldamise eest või siis see kommuun on tõesti Hiinas nii võimas ja tore. Või siis asi pole nagu Hiina kommuunis. Asi on Hiina versiooni või mängid ükskõik mängus. Et see kommuun oli nii lähedane üksteisele, et mis hoidis neid koos, oligi see üks mäng. Ma isegi teadnud, et sõike asi, sõike projekt eksisteeris. No ma see oli ju, nagu lihtsalt Titanfall 1, aga nagu öeld free to play Hiina turule mõeldud või noh, Aasia turule mõeldud. Aga no siin kõigest on vahepeal olnud. Call of Duty tuli ka minu arust vahepeal see Hiina versioon välja, mis oli ka free to play. Ja mitmetes mängudest on tulnud need free to play versioonid, mis on sellised kahvatud versioonid sellest, mis on nagu täismäng, et nagu veits, nagu ta saan põhjendada seda, et miks ta on tasuta. Ongi, Call of Duty online. Jah, lihtsalt. Ja ongi see sama asi, et kõigil on online lõpus lihtsalt. Official launching exclusively for China in 2015. Peks proovima. Hiina VPN sisse. Millugi Hiina VPN ei veel panna. Jaa, nüüd jälitavad siin. Kohe mingi Hiina kogu Windows läbi Hiina keelde või midagi. Need kredi Hiina luure, kes Eestis on, need võtavad see kohe kinni. Jah, no mulle kodule, see on lähedal. Kas sa oled mõelnud selle peale, see on nagu tegelikult hämmastav. Vaata, mingi tükka aeg, mingi mõnda aega tagasi oli uudis, et avastasime siin Eestist Hiina spioonid. Ja see on nagu selline lamp, et jah, et kõik riigid luuravad üksteise järgi. Aga see on nagu selline kuidagi nagu selline common knowledge, et jah, noh, nii ongi. See on nagu normaalsus. Jah, tegelikult, jah. Ja see on huvitav kindlasti, aga jah, nii ongi. Jah, ma saan aru, aga see on lihtsalt nagu kuidagi selline kuidagi ei ole veider on nagu mõelda selle peale, et jah. Kõik võtavad seda normaalsusena, et nii ongi. Et enam ei ole nii nagu mingi külma sõja ajal, et pood üles kuskil ja viidi vanglasse koha ja leiad nagu vaata spioonid üles ja siis nagu võtad kõne, et augule, et leidsime üles, tahad tagasi. Jah, põhimõtteliselt praegu on jah. Okei, jah. Et noh, kõige vangi ju kedagi ei pane. Välja arvatav siis, kui on Vene spioonid, siis me paneme neid vangi ja kõik saadame üle piiri. Aga kui Hiina spioon, siis on see, et okei. What the fuck ikka. Igaks juhuks seda hiilast ei näpi. That's racist. COVID ajal sõksid nallida. Ma siin hiidlast, mitte hiinlast. Hiidlast. Hiiglast. Nagu Hiina kui riik on hiiglane. Jah. Okei. Eks inimene kuulab seda, mis how the tables have turned. Rääkides laudade keerutamisest, siis väidetavalt osad inimeste arust üritab Valve seda teha Switchi puhul. Eks siis haarata seda Switchi turgu endale Steam Deckiga. Aga mitte sellest ei tahtnud täna rääkida, lihtsalt sellest, mis Steam Decki kohta vahepeal avaldatud on. Üks on selline idee, et Valve tahab luua rohkem seadmeid sellesse kategooriasse. Ehk siis nagu Steam Decki laadsid seadmeid. Et ühest ei piisa. Ma ei tea. Ja siis ootab, et teised nagu väljaandjad või noh, teised kuredi tootjad teeksid ka sinna. Mis kõlab kahtlaselt nagu Steam Machine. Ja, see idee. Siis nad taas elustavad seda projekti, mis neil tegelikult läbi kukkus. Lihtsalt uus asi, meil on vana asi uue nimega, ütleme nii. Uue brändiga kõigega. Samas, noh, see on Steam. Neil, ma arvan, et see õnnestub ka.
Mitte ilmselt sellisel kujul nagu arvavad. Ma ei saa aru nagu, miks neid nii palju oleks vaja. Ma ei ole, no, mul ei ole nagu midagi valikuvabaduse vastu, aga nagu what's the point? Oota, mida sa mõtled sellel, et palju? No, et nagu siin, et hästi palju erinevaid handheld PC-sid lihtsalt. Ah, jah, okei. Okay, noh, et no, kuskil käis läbi ka, et see on väga, tegelikult väga kaval. Sa annad nagu sellise entry level PC inimesele kätte kohe väiksema summa eest. See on lihtne, sa ei pea mõtlema ühegi jupi peale, sa ei pea midagi peale mõtlema, sa ei pea suut raha välja maksma. Aga samal ajal tulevad siuksed lood ka, kuidas neid Steam Deck on testitud, ühendades nad HDMI-ga siis ekraani sisse tulemasse. Mm-hmm. Full HD-sse ja mingi 4K ja 440p-sse. Oi, need ei tee ütle korralikult see. Mm-hmm. See on ka üks, et Steam Deck näiteks, siis kui see Steam Deck tuleb, mis on nagu see dock, yeah. ei anna mitte midagi juurde sulle. Täpselt. Lihtsalt selleks, et ühendada ekraaniga. Jah, sest sellest tekis enda siis ei ole seda lihtsalt, kus, mm. kust ühendada. See lihtsalt plastikus on nagu see juhtme osad olemas. Jah, aga mm. ei no aru saadav ka selles mõttes, ta ei peagi suurele ekraani hästi jooksma. Aga see ongi nüüd suuri miinus, et Switch ju jookseb mm-hmm. hästi. Jah, paremini suurele ekraani. Sest nad on... Täpselt, sest nad on ju Switchile loodud mängud. Aga see, mida Steam Deck teeb, on sobitavad. Mm-hmm. Olemas olevad mängud, tuhanded, tuhanded, tuhanded mängud selle süsteemiga. Eeg siis neid probleeme, mis puudutab jooksmiski, on, hakkab tulema ja tulema, tulema. Et see on nende suurim, ma arvan, selline probleem, mis hakkab ilmnema kõikide nende mängudega. Et lihtsalt see mäng jookseb, see ei jookse. Aga Switchi puhul on see, et kõik jookseb, sest see on Switchi jaoks loodud. Mm-hmm. Et noh. Rääkides mainisid seda, et see on lihtne ja saad kohe mängima hakata mm. midagi lahti võtma ei pea. Osad inimesed tahavad teada, kas saab mingit juppe vahetada ja siin Valve'i vennad Valve's product designers Tucker Spofford ja Greg Coomer ütlevad, et varsti hakkame rääkima sellest ja siis põhimõtteliselt annavad mõista, et midagi nagu sa saad vahetada seal. Mida siis nagu joystickid? There are three components that we especially want to talk about. Coomer teases things related to thumbsticks, things related to batteries and things related to SSD storage. Okei, milline üllatus sa saad SSD siin juurde mm. ja milline üllatus sa saad patareised vahetada? No nagu võiks nagu seal piirituda. Muidu on nagu see mõtetu, kui seal no, jah, lappad seda lahti. Siis lihtsalt osta arvut endale. No täpselt, jah. Aga noh, joysticki vahetamine, eks see on jah see, et inimesed tahavad ju enda näo järgi siis stiliseerida seda Steam Decki, et see joysticki muutmine võibolla annab siis selle. Mm. Plus sa saad selle pesa ju osta ka, mis on mingi teist värvi võibolla ja see ei ole ainult mingi must jünn põhimõtteliselt. See on hea viis natukene torgata seda Nintendo turgu öelda, et jah, et kui su joystickid driftima hakkavad, siis vahetad välja. No jah, maksame siis selle konkreetse Steami teki oma eest niisugune mm-hmm. 150 eurot. Ei, ma olen isegi mõelnud selle peale, et võiks Steam teki muretseda endale. Mm. Aga samas, siis ma hakkasin jälle mõtlema, on arvuti juba olemas, et ja mobiilis ka mängida. Kuigi need pole samad mängud, mis on arvuti peal. Ja, kogu oma Steami, mis palju samal mängi on, mingi mm-hmm. 400. Sul on arvuti siin, sa oled arvuti taga, sa mõtled, ma ei viitsi siin ja siis istud siia arvuti kõrvale ja võtta Steam teki. Täpselt, jah. Ja mängid edasi. Võtta kui mugav, et mm-hmm. see ikka tasub ära, vaata, ostad 1000 euros ja graafika kaart, ikka tasub ära. Ikka. Ma investeerisin sellesse masinasse. Seda, jah. Fuck it! Seda enam ei kasuta, istud voodis, lihtsalt mängid selle pealt, et sama mängi, mida sa võiksid mängid põhjas mingi 4K-s. Ei, ma, kurat, ma ei pea püssi tõusma. Fuck it. Ei, seda niiku nii. Ei, no, samas jah, tore ajas, kus selle kaasa võtta seda või reisile veel ilnukisse ja mängid seal oma mängu, mis see pooleli, Back for Blood näiteks. Mida ma kujutan ette, et joystickidega on suht kohutud. Mm. Mulle, jah, handheldis, kuridi FPS mängida Switchi, yeah. fuck that, no, rõve. Aga noh, ma kujutan ette, et tulevikus siis hakkabki nii olema. Et Back for Blood, kuna seal on crossplay olemas, siis hakkavadki mängima need vennad, kelle puhul sa näed koha ära, et kuidas ta relva sihib nagu mobiili peal, nii crossplays on mm. hästi ongelised niimoodi. Et siis hakkab jah sellega nagu nalja saama. Hmm. Ei tea. Aga ei, no, üleüldiselt tundub huvitav. Tahaks hoida seda käes vähemalt. Ja lõpetuseks siis ka võib juhtuda, et tuleb mitud erinevat värvi Steam Decke.
Eks siis must ja punane ja lilla. Ja vikerkaare värvi ja. Okei. Okay. Mhm. Vot. Aga lubasime rääkida tunnetest, lubasime rääkida indie stuudiost. Kõige selle Blizzardi taustal räägiti ka või noh, räägiti sellest, et suurtes korporatsioonides see töökultuur on üpriski toksiline tihti, tuleb välja, et indistuudiod, kui nad natuke suuremaks kasvavad, mitte palju, aga hästi vähe, muutuvad ka toksiliseks. Täpsemalt siis Fulbright ka noomi tegija ja selle kaasasutaja Steve Gaynor, kes on ebameeldiv inimene paljude indiste töötajate arvates. Ja praeguste ka. Ja praeguste. Et ta on ebameeldiv juht, ebameeldiv töödühendaja. Mm-hmm. Et ta ei ole mingi ahistaja, et ta on lihtsalt jobi. Ja. Mis on muidugi hoopis, noh, need kahte asja ei saa samasse patta panna. Et üks on lihtsalt jobi, teine ahistaja ja jobi. Blizzardi puhul ta on ahistaja, jobi ja vägistaja, jumal teab mis. Mm-hmm. Okei, okay, Blizzardi puhul päris vägistamise pole nagu läinud, aga ikkagi. Mingi erisut tasub nagu välja tuua, et Steve Gaynor ei ole sama kohutav inimene kui need fratboid seal nagu Blizzardis. Aga ta sai sellest ise aru, et tema, see töökultuur, mida ta on seal kultiveerinud tänu oma nägemusele sellele, kuidas peab asju juhtima, ei sobi kokku tegelikult teiste inimestega ja seda ta ise lahkus toidust. Mm. Mis ongi kummane, et ta ise on selle stuudio looja, kõik see Gone Home ja siis Tacoma, mis mulle ei meeldinud. Oi, Tacoma oli väga hea, mulle meeld. Me oleme täpselt polar opposites nagu Fulbrighti suhts, nende loomingu suhts. Jah, polar opposites, mitte solar opposites on väga hea seriaal. Aga ma üritsin seda kõik sisse tuua. Solar Opposites on seriaal Adult Swimmis, mis on siis selle Justin Roilandi loodud. Igatahes tagasi see lihtsalt, et ma ei tea, kas just Polar Opposites, aga me oleme Rick and Morty nagu see multi. Sama random nagu Rick and Morty episood ise. Mm-hmm. Aga jah, täpselt. Ja neil on nüüd kolmas jah, mängtöös. Ja Open siis, Road on see. Open Road, kas see oli ka Annapurna? Annapurna nüüd toetab jah seda. Annapurna alt, selline veel kunstilisem muidugi kui varasemad mängud. Seda vist näidati nüüd see Annapurna selle showcase'il ka. Et seal mängu arendas on veel pooleli. Ma ei tea, mis see kuupäeval alla võis. Selle kuulutati välja eelmise aasta detsembris. Yeah. Pidi ilmuma sel aastal, aga see vist lükkus edasi juba, ma ei mäleta seda dokumenti, aga jah, et siin oli ja pikalt oli nagu see juba teema, et lubati selleks aastaks, aga paljud ütlesid, et ei, me ei jõua valmis. Aga sellise suhtumisega. See on huvitav olukord, et eelmine kord ma siin suure suuga rääkisin ka, et väiksemas stuudios on paremad sellepärast, et see on see töökultuur on parem, aga see oli ka tiivustatud sellest Annapurna showcase'is, kus näidati neid väikse stuudio, kes on kõikesti toredad ja hoolivad üksteisest ja nüüd sa vaatad, mis selles Fulbrightis toimub, et no seal muidugi jätakse mulje, et see üks inimene oli paha ja kõik teised olid tema vastu, sest tema töökultuur oli halb ja kõik see. Mm-hmm. Ja ta sai ise aru, läks ise minema ja kõik see, et mikromajandus. Jah, ma lugesin ka, üritsin aru seda sellest, et ta nagu mikromajandus kõiki inimesi, tissis inimeste arvamusi, kes tegelikult olid palgatud professionaalid. Mm-hmm. Ta võttis ennast väga suure nagu suure juhi ja bossina, et tema otsustab kõike, olgu kui tema ei saanki kõike otsustada, sest see on tema osakond, aga ta ikkagi võttis üle. Mm-hmm. Ja vist oli ka mingi teema, et ta nagu naiste arvamusi ei kippunud kuulama, et see oli täpselt. Muidugi see tegitab ju, kus on mingi lead designer on näiteks naissoost ja sul post lihtsalt sind ei kuula sellepärast, et sa oled naine. Ja siis kui on lead designer, kes on näiteks mees ja kuulab tema, mis mulje see jätab selles mõttes? Ja siis kui need ideed ei meeldinud, siis ta tavaliselt naeruvääristas neid mingitel koosolekutele värke. No seda enam, jah. Kes tahab ju töötada sellise inimese juures, kui sind hommikust õhtuni naeruvääristatakse. Sa võib olla näed inimene, kes on tahtnud terve elu nagu lapsepõlves saadik videomängide peal töötada ja lõpuks saad oma esimese töökoha, oled seal aasta ära ja siis su boss hakkab siin maha tegema. Mm-hmm. No mitte maha tegema, vaid nagu naljatades teiste ees, aga lõpuks see hakkab ju psühholoogiliselt pinda käima, et sa ei pea seal olema tegelikult. Ja neid lahkujad oli ka päris palju juba olnud. Mingi 12 töötajad, kellega Polygon vist rääkis. No täpselt, jah. Aga õnneks või kahjuks ta sai sellest ise aru, olgugi, et see ta oli jah lahkunud siis mõned kuud varem.
enne kui see lugu välja tuli, oli vist niipidi. Ta oli, et ta on nagu stuudios alles. Jaa, selles mõttes küll, jah. Jaa, aga enda nii-öelda positsioonid, loovjuhi positsioonid ja, selle ja. Mängu puhul. Et, täpselt, et ta ei ole nagu stuudios lahkunud, aga selle, ja, ta ei ole enam nagu juht selle mängu juures. Töötab tsenaristina nii-öelda. Jah, jah. Eks ta on sõngi naljakas, et ta tsenaristina muidugi alustas ka, et siin saab ka välja lugeda seda, et tüüb, kes on terve elu olnud tsenarist mängude juures, siis võibolla nägi ennast suure autorina. Ego oli pähe, vaata. Noh, Gone Home oli ju nii kiidetud ja kõik kiisid selle mängu narratiivi ka, et ta nägigi ennast selle suure autorina. Mina olen see uus mingi Ken Levine või midagi laadselt ja nii edasi. See on irooniline sellepärast, et ma sellest press resetist lugesin, et Ken Levine'i juhtimistiil oli üpriski suht sarnane. Ja, ja siis see, kes, me mäleta, kas see võiski olla äkki... Kas see võis olla sama asi? Sest seal oli küll mingi see teema, et kas see võiski olla Gaynor äkki, kes oli ka seal raamatus? Ma ei mäleta. Võis olla küll. Sest vähemalt, et nagu selle raamatu kontekstis oli ka, et nagu Levine'i endine alluv, siis ta võttis automaatselt nagu selle Levine'i rolli endale. Mm. Ehk siis see oli ka täpselt see sarnase selle juhtimistiiliga. No võib öelda, et kõik Gaynorsed on kuidagi... Tushbagid. Mm. Või siis nad on piinatud tushbagid või kuidas nende kohta öelda. Piinatud geeniused. A beautiful mind. Tushbag geeniused. Aga no räägitakse, isegi maailma parim on filmireissend samamoodi. Nad on geniaalsed, aga öeldakse, et lihtsalt väga raske nendega koos töötada. Ja sellepärast, et noh, kus suudatakse lõpuni mingi projektid teha, öeldakse, et on geniaalsed. Aga see protsess, kuidas seda läbi teha, siis on see, et noh, sa võibolla ei mõista teda ja sa vihkad teda sellepärast. Aga pärast sa vaatad filmi, see on jumal. Või vaatad mängud, see on jumal, see on geniaalne. Kaunis. Aga noh, see on stuudio huvides ka, et ta lahkus ja on aru saadab. Noh, nagu Blizzardi puhul see naine, kes oli seal mingi Trumpi või kelle iganes mingi advokaat kunagi olnud, et selles ka minema sealt mingi naiste osakonna juhi koha pealt või midagi, ma ei mäleta. What? Mis see kontekst oli? Kakui naine. Noh, Blizzardi pealt. Seal oli, mingi blond naine oli seal. Ei, see on see mingi torture see või? Apologist. Ja, torture apologist, kes töötas Activision Blizzardis. Ei, ta töötab seal siimani. Ja seda küll, aga ta läks minema sealt mingisugusest... Ta pani lihtsalt enda Twitteri konto kinni. Ja seda ka, aga ta läks minema mingisugusest organisatsiooni juhi koha pealt, mis oli Blizzardiga seotud, mis seostus mingite naiste õigustega või midagi laadselt. Ma mäletan ainult mingi artikli pealkirja, ma ei süvenud sellest. Okei, okay, see on ohtlik. Ja see on ohtlik, aga mul on nii palju mul õigus hea, et ta pani kui Twitteri kinni ka, see ka, aga ta läks kuskil mujalt ka minema. Ja ta nagu tundus, et ta sai aru, et ma ei saa olla selles positsioonil rääkida sellest juttu. Women's Network Role. Jah, täpselt. Fran Townsend. Jah. Francis Townsend. Jah, sealt läks minema. Jah. Sõnaga, ma ei ütleks, et see tähendab, et ta aru sai millestki. Noh, võibolla lihtsalt keegi müksest teda seal liftis ja ütles talle, oh, kule, et, veits nagu võtta mõistus pähe. Tee meile veits head pressi ja tõmma nahku sellest kohast. Natukenegi, it's something. Ja it's something saab öelda ka Take Two kohta, kes väidetavalt tahab peagi välja kuulutada vähemalt 3 remasterit. Eks siis Paisu kolle seas on juba olemas. Mm-hmm. Mis on, vaatame kohe. GTA 4. GTA see Trilogy. Ja, ja. Take Two Games. Eks siis... NBA 2017 uus versioon. Milleks? Milleks? LA Noirina juba lasid. Ja esimese Mafia juba lasti. Mm-hmm. Eks siis tegelikult loogiline oleks GTA-d? Jah. Esimese 3 siis. Mitte esimese 3, aga ma mõtlen siis GTA 3, Vice ja siis 4. Ei, Vice ja San Andreas. San Andreas, jah. Ei, no, remastered versiooni 3. Ja Vice'ist ja San Andreas mängis küll. Mis seal Take Two veel oli? Neil oli... Evolve oli ka neil. Lasevad Evolve remastered välja. Pärast tuud ja Turtle Rock tuleb ütlema, oh poisi, kõige vida. See on ammu kinni, mis sa teete. Borderlands on juba välja astud. Mis neil ikka on? Ega neil ei olegi väga palju. Civilizationist saab teha. Noh, jah.
Sellest ma ei oleks väga sillas muidugi. Max Payne 3. Max Payne. Max Payne 1 ja 2 vajaksid remasterit küll. See võib olla. Võib olla küll tõesti. Max Payne 1 ja 2 ja 3 näiteks tuleb kõik koos. See oleks aeg. Ja kui need jutud vastavad tõele, et nad teevad järgmist osa, siis see võib isegi ajastatud otsa olla. Teevad sellest X-komi, esimesest X-komist, sellest uuest esimesest, uus versioon. Enemy Unknown. Jah. Nii, okei. Okay. Aga Mafia, mitte Mafia, vaid siis Max Payne ja GTA oleks loogiline tegelikult. Sest see Steam'i versioon Max Payne ühest on ikka kohutavremis. Seda küll. See on täiesti mängimata... Mängimatu. Mängitamatu. Mängimatu. Unplayable ühesõnaga. Sõnaga eesti keel on hästi ilus keel. Kristjan Jaak Peterson. Mis ta teeb? How was? Möödab mingi. 30 aastat eesti. Äkki nad teevad sellest The Purest uus versiooni. Sest see meeldis kõigile. See si? XCOM. Shooter. See first person shooter. Ei, third person oli see. Oli third person. Jaa. Aga pidi tulema third person shooter. Ei, nad pidi tulema first person shooter. Jaa, see läbikogunud projekt, mis tehti ümber, mida ma veits mängisin ka, mis mulle ei meeldinud. Mis mitte kellelegi ei meeldinud. Mitte kellelegi ei meeldinud seda arendada. Ja mis täiesti meeldis seda, et see mängi eksisteeris. Paksil üles otsime kuskilt, saab mingi 2 euro. Ma vaatasin, see oli Steamis mul olemas. Kuskilt oli tasuta saadud. 0 minutit mängitada? Jaa. Okei, sest sa mängisid kindlasti konsoolil. Ma installisin selle. Millal? Nüüd? Üle-eelmisel nädalal. Okei. Üle-eelmisel vist, jah. Siis kui ma puhkselt tulin, siis olin mõtetes press reseti peal. Nice. Aga siis kokkuvõttes, et kuna 3 remasterit on tulemas, mida nad ei nimetanud, siis mina võiksin pakkuda, et ongi siis GTA ja Max Payne. Ma ei tea, mis see kolmas olla võib siis. Äkki tõesti Civilization, XCOM, Enemy Unknown... Kõik. Kõik asjad teevad uust. Mida ma nii siis tahaksin kolmandana, ma ei teagi. Mina ei tea. Seal ei ole midagi tahta tegelikult. Nii head. Lihtsalt antke see GTA Trilogy. Jah, see oleks tore. Ka neljandat tegelikult polegi vaja uuendada väga. Paneb mingi moodi peale, mis paneb sa arvuti plahvatama. See ei saa konsoolidel müüa seda. Jah. You need to sell it on consoles. Siis esimesed 4 siis. Koos GTA Londoniga. GTA London ja GTA 2. Need ka siis remasterid. Kolm tõsi kohatest. Tehke kõik. Kõik lihtsalt GTA 5 mootoriga valmis. GTA Chinatown Wars Switchile. Täpselt. Ja rääkides uutest vanadest asjadest, vanadest uutest asjadest, väidetavalt tehaks uut South Parki mängu, sel korral siis mitte Ubisofti alt ja 3D's. Ja kuridi South Parki tehaks, mis kuridi 30. hooajani, või mis niisugust. Päris kõva uudis oli see küll. Palju praegu on? 20... Mul ei kuskile väga ammu pooleli. Mul ka. 22 äkki või? 24 või midagi? Park. Mul ei poole teha ikkagi väga, väga, väga ammu. Ma olen need uuemad episood ära vaadanud, kus see vaccination special oli ja pandemic special. Seda peaks vaatama. Aga mul on mingi viimased 5 hooaega vähemalt vaatamata. Sama põhimõtteliselt. 23. Okei. 309 episoodi. Mida fuck? Jah, eks siis mul jäi poole nüüd kuskil, ma ei tea, 15. hooaega midagi laadselt. Siis kui... Mul jäi poole siis, kui nad hakkasid tegema seda... nii-öelda läbivad stoorit. Tulid need PC Principle ja sellised asjad. Ja täpselt mulle ei siis ka pole, siis kui see üks vend läks sinna teemast sai Trump põhimõtteliselt. Garrison. See MG vend. See, kedas läks Washingtoni ja teemast sai... Ei, see kõrdi nukuga vend ikka. Ai, jah, täpselt. Mr. Mackey oli. Sõnaga South Park jätkub aastani, ma ei tea mis, aga neil on mingi 4 filmi tulemas. 4 South Parki filmi on selle projekti sisse, selle rahastuse sisse pandud. Ja uus hooaeg, ma ei tea millest see siis tuleb, sest viimasest hooajast on päris palju aega möödas. Need vahepealised episoodid on 2 tükki nüüd olnud. Ja ma kõik teetega, et nad jätkavad samas stiilis nagu vanasti. Vanasti oli see, et nad tegid ju nädalas ühe episoodi. Neil oli see aeline limiit peal, et on pidid suruma ja pushima. Crunch on hea. Crunch on alati hea. Ja mõni kord. Sõltub. Teised aseme soovitus, alati kui võimalik crunchiga.
jah , et teete kõik asjad viimase hetkele , hävita ära oma tervis , et ta on hea olukord . kõik suhted . ja suhted ja siis mõtled pärast , miks sa üksi oled . aga kas selle mängu kohta midagi täpsemalt ka öeldi ? kes see stuudio oli ? vist panin selle lingi . Fuck . see viimased kaks oli jah , Ubisoft siis , aga uue mängu kohta ma ei olegi kuulnud , mis see stuudio seal taga oli . Stick of Truthi tegi vist Obsidian . Obsidian jah . jah , see oli hea . ma seda Fractured Patrolli ei mänginud . küll on see , see oli ka Obsidian . ei olnud , mis see oli keegi teine . Lihtsalt tubikas . lihtsalt tubikas . ma ei tea , oota , vaatame kohe . Aga ei , vist ei ole rohkem infot selle mängu kohta . ei no , tore on lihtsalt näha , et need Trey Parker ja Matt Stone lihtsalt on suutnud kõik need aastad vastu pidada siin turu peal . In-house studio . aa , okei. ja hooajad jätkuvad , filmid jätkuvad , sest viimane teistpikk filmi ju South Parkil oli 2000 alguses ja 90-te lõpus see Bigger Longer Uncut . Pole ka olnud filmi rohkem , ma ei tea , mida nad filmidel mõtlevad tegelikult , kas see on Vaccination Specialist . lihtsalt tegi selle Fractured Patrolli ja kas nad mõtlevad filmidel nagu seda special episoode , mis on mingi tund aega pikad , või nad mõtlevad päris filme nagu kinofilme , nagu oli Bigger Longer Uncut . aga ühesõnaga , tulevik kuulus South Parkil . Oh! Väga hea . I guess it is , you know . Good for them . peaks ikka üritama vaadata , kas lampi näiteks see 23. hooaeg . Need viimased hooaeg on tegelikult, midagi või mitte . Mõnda episoodi ma olen vaadanud väga head , et nad on kaudselt loobunud sellest ühisest narratiivist . jaa , see oli rämps . jah , see on nagu , see rikkus ära selle , et sa ei saanud seda vaadata umbes niimoodi , et sa hüppad lihtsalt sisse . Yeah. aga ühte viimaste hooaegade episoodi ma olen näinud , kus oli nendest tõuksidest , et USA-s ka kasutatakse hästi palju elektritõukse ja renditavad ja kõik see . mäletan , ma kuulasin seda just , see oli mitu aastat enne , kui Bolt ja siuke asi siia tekkis , siis oli ka , kuulasin Giant Bombcastist seda , siis seal ikka kuradi öeldi , et mis rämps see on . Saast . ei no see on kuidagi julmalt öeldud . aga jaa , see ja siis seal oli juba see teema , et neid tõukse visati kuskile kuradi jõkke . kogu episood seisneski selles , et tõuksid olid kogu aeg inimestel jalus ja lõpus oli tõukside ülestõus seal . ründasid inimesi , mingid tulnukad olid seotud asjaga või midagi laadset . aga jaa , nad on siiamaani nagu on point , mis puudutab maailma kriitikat . jah . Ja rääkides maailma kriitikast , siis PlayerUnknown's Battlegrounds Battle Royale mäng , mis ei ole nii tipus kui end teised . Ütleme nii , et mitmed uuendused on juba tehtud ja ootama sees . Üks suurim uuendus on see , et mäng vahetas nime , nüüd see on PUBG Battlegrounds . ehk siis , kui sa hakkad seda võtma , siis PlayerUnknown's Battlegrounds . issand jumal . aga selle eesmärk on muidugi siis see , et nii-öelda ühtlustada seda brändi . Sest sul on tulemas mingid PUBG New State , nagu see kuradi mingi mobiilimäng ja muud asjad , et PUBG on nagu laiemalt levinud niikuinii . et oleks nimetus PUBG , koolon ja mingi nimetus seal kõrval . Et tulevad mingid kuradi , ma ei tea , mingid filmid ja multikad ja mis iganes sellest . multikad ka ? ma ei tea , see oli lampi öeldud , ma ei tea , mis tegelikult , mis nad teevad . ei , ma vaatasin , et mingid lisamängulaadid on tulemas ja nimevahetus ja siis mingi free to play . jah , testivad seda nii-öelda seda free to play värki väidetavalt tahavad PUBG-i muuta free to play mänguks ja siis nagu testivadki praegu vett , et kas see võiks olla viable . ehk kuna Apex töötas järelikult , siis PUBG töötab ka . jah , Fortnite , Apex , Warzone , kõik on free to play mängud . PUBG , fucking 30 hertsi vä ? jah , midagi taolist . oota , Warzone on ka free to play ? jah . õigus jah , jah . see lihtsalt , ta on sul seal selles , kui sul nagu see Modern Warfare oli , siis ta oli lihtsalt seal kuradi ekraani peal . aga see töötab eraldi ka . õigus . aga eks , no ma ei tea , ma arvan , et see , mis selle firma nimi üldse nüüd oli ? Fucking mina ei tea . ma ei tea . PUBG Studio . enne oli mingi muu . igatahes , jah , see on nii muutunud . minu arust nad on nii mitu korda muutunud seda .
eks nendega ongi nüüd see, et nad kuidagi hilja on selle peale tulnud. Et Fortnite on ju kui kaua juba eksisteerinud ja turgu valutanud. Pup Corporation. Ah, okei. Ja Apex on ka juba mitu aastat vana selles mõttes ja turgu valutanud. Mis ta oli 2019? Jah. Krafton on teine asi, mis on märgitud pubki juurde. Okei. Ei, ma ei tea, kas see neile õnnestub selle koha pealt, et kas muudavad põhimängu free-to-playks või siis teevad mingi eraldi mängulaadi, mis on free-to-play. No ega mõistlik just põhimängu. Ja, ja vits hilja muidugi, Fortnite oli kohe free-to-play. Yeah. Apex oli kohe free-to-play ja Warzone oli kohe. Yeah. Et see, et see olemasoleva asja muudab free-to-playks, et nüüd tulge massidega peale, no see... Nüüd on nagu väga hilja, eriti kui, mis oli 2017 oli ju, yeah. kui nad tulid yeah. välja. Ja see, noh, veits tundub selline meeleheitlik samm ka, et me nüüd üritame jälle uudiskünnist ületada siis. Mitte et Pupko oleks mingi ebapopulaarne mängida, ma kindlasti väga palju mängijad endiselt Steamis ja mina lihtsalt ei ole 100 aastat mänginud. Aga nagu see üleüldine feeling on see, et et on võits, paremaid. Ja. Eks nad näevad ka, et numbrid langevad inimesed ju, noh, olge ma ausuk inimestele valida, kas nad mängivad Apexit tasuta, Warzone tasuta või siis Fortnite tasuta või nad maksavad 30 eurot Pupki, et siis nad mängivad tasuta. Mis on aastal 2021 täpselt sama puine, kui ta oli aastal 2017? Kui noh, enam vähem sama põhine. Ja ma olen ka vits vaadanud seda korra, nii siiagi installisin ja põhin tööle, et vau. Wow. Mängis iga mingi kuuega. Väga palju pole nagu muutud mängi. No, ja täpselt jää, et nagu see tunne oli jätkuvalt täpselt samasugune. Et midagi nagu poolik või siuke early access vaib on endiselt kõrval küljest on nagu. Jah. Ja no vaatame, võib-olla tõesti. Aitab see ja saavad hästi palju mängijad juurde. Tegid alguses lihtsalt nii palju mingid veidrid otsuseid, nagu see erinevate kaartide teema, et sa said mingid vahepeal alguses said ju valida, millisele kaardile sa lähed ja see nagu juba tundus, nagu lõid nagu neid inimesi lahkuselt, et teised mängud teevad neid asju paremini. Et sul on nagu kas üks kaart või siis nagu Apexis on see, et sul on nagu rotatsioonis ainult üks kaart. Et ei ole jah niimoodi, et see on juba ammu teada. Või rotatsioonis on mitu, aga see on ainult mängitav on üks. Jah. See on ammu teada, et sa ei tohi oma mängijaskonda nagu eraldada. Nagu vanasti oli teinud DLC-dega. Et sa mängisid põhikaartide peal. Need oli Call of Duty teema. Täpselt, eriti. Tuli uus DLC uute kaartidega, kõik olisid sinna ja üksi sinna, see kedagi polnud. Eks siis Pupk tegi tegelikult seda juba valesti. Ta oleks pidanud kohe jääma selle juurde, et kui sa midagi uut annad, saad kõik seda kohe sisse tulla. Ja on sama aegselt seal, mitte niimoodi, et läheb kuskile mujal. Et sa hakkad siin valima midagi. Aga noh, ei no vaatame, äkki tõesti tõusevad nagu Fööniks tuhast. Kindlasti. Ei usu väga. Aga need olid uudised. Jah, väga põnev oli. Vahelduseks oli ka mõni, kas oli positiivsem uudis? Free to play, South Park oli positiivne, remasterid. Ja see tundub, et viimased saate ma olen mainitsin näekinud kõik on pask lisardi pasast kõik on halb sellest, et võiks olla mingi sükkune fuck the world soe ja tore uutis ka vahepeal mingi tore sündmus et mingi ma ei tea, ma olen liiga palju Ted Lassot vaadanud lihtsalt et soovitan ka Ted Lassot vaadata Apple TV Plusist et see on sa tunned ennast parema inimesena kus sa seda vaatad ei vaata Ma ei viitsi. Vaata ikka. 20 minutit episood. Ei. Ma ei viitsi. Ise teab, millest see ilma jääd. Jah. Sa vaatasid Black Widow tähemalt. Jah, ma vaatasin ära selle. Vaatasid kinos. Ei. Tähendab jaa, aga ei. Kus võid üsalt öelda jaa. Mis vahet selle on nagu? Ja tegelikult ma kaelasin sulle selle augu, sest ma küsisin, kas sa vaatasid kinos. Jah. Vaatsin seda Disney Plusis. Okei, see asi, mis on Eestis kindlasti saadaval. Okei, nii. Jah, kuidas meeldis? Okei, tõike keskpärane, keskmine. Kui võtta kõik Marvel filmid, siis ta on täpselt keskel. Ja no vähem, jah. Tõike ilmselt liiga hilja saabunud film. See on kõige suure punkt, et tore film, aga issand jumal, ta oleks mind enne lõppu saabuda. Enne selle kolmanda faasi lõppu.
ja nüüd on nagu ütlevad, et see on neljanda faasi film. No come on, ei ole ju, ilmselgelt ei ole ju, issand jumal. Aga jah, ei tore, tore nagu see sünnilugu, selle mõttes sünnilugu, et me näeme seal seda sünni osa. Me näeme eostamist ja üsast väljumist. Mis faas on erinevalt Black Widow? Ah, fuck! Kas ei ole, kus on 3X lõpus? Ei, ei. Siis ma ei tea, siis ma ei oska midagi kaasa rääkida. Aga ta oli... Mõtle, kui sa vaatad pornoparoodiat, siis paned. Ta on keskel. Jah. Kes millega sa võrdas? Kõikide teiste pornoparoodiatega? Ei, nagu Marveli filmidega lihtsalt. Ta oli nagu parem kui Thor Dark World, aga halvem kui Black Panther. Okei. Ja ometigi seal nägi alast ihu. Jah. Jah. Okei, jah, ta oli just siuke. Jah, okei. Kuidas sulle see Florence Pugh meeldis? Tema oli kõige varm. Just ka. Ta oli nii fucking hea. Ta on juba YouTube'is ega poole ära meemitatud ka. Tänu sellele, mis rolli ta teeb seal. Ja noh, eks ta nagu käitus. Tal oli kirjutatud roll ka, mis oli rohkem selline... parodeeriv. Mm-hmm. Et kõik see superhero pose üle nalja tegemine ja nagu veist üritas nagu läbi nalja siis nagu dekonstrueerida seda, et see siin on superkangelises olemine. Mm-hmm. Ja seal noh, mõned momendid, mida see, mis ta oli, no, mis ta nimi oli? Jelena? Natasha Romanoff ja siis Jelena. Ja. Jelena nagu välja tõi, ja, et kas su sõber, kes on see jumal, peab võtma ibuprofeeni pärast lahingut? Ma ei pea, see on jumal. Mm-hmm. Ja muud asjad ka, et ja mis mulle eriti veel meeldis, mida toodi seoses nagu tasuvetega välja, see põhi paha ütles ka, et ta ei saa ainult Natashale vahepeal kallale minna, sest ta oli tasuvad sõbrad, et sa ei saa ju torkima minna. Mm-hmm. Natasha ütleb, ma ei tea, Halkile, et anna selle vennale peksed ja ma arvan meel, tavai. Et see üksed elementid olid nagu toledud. David Harbour oli parim, minu arust. Yeah. Leena kõrval. I was like, eh. Ei, ta oli minu arust väga tore. See huumor, mis ta läbi kajas ja see, kuidas ta teatud küsimustele sai väga huvitavad vastuseid. Eriti, mis puudutas siis Tasha ja Leena võimet, või noh, puuduvad võimet siis lapsi saada ja selle ümber tehtud kirjutatud nalja. Mm-hmm. Ja see situatsiooni huumor oli kombus selline, et kas sellel helikopteril Jakub Pents, et lennata Moskvasse. Jakub küll, järgmine kohadel helikopter kukub alla, et see on see, naljakas, sest ta ütles seda, et see juhtub. Ja Rachel Weisz oli tore. Aga mulle just meeldis just need vestlused tegelast vaja rohkem kui action. Sest Marvel action saad näinud ühe korra, siis põhimõtteliselt oled seda. Jaa, vähem. Et seal ei ole nagu midagi üllatavat. Aga sa nagu vähe näed seda, kuidas sul fake ema ja fake isa ja fake kõed istuvad laua taga ja räägivad juttu ja tegelikult noh, see on väga fucked up minevik ja fucked up suhe, mis need on. Eeti sel papal, kes hakkas Jelenale rääkima, mis ta rääkis selle isast, kes hästi mingit fucked up juttu rääkis talle, samal ajal kui siis Rachel White rääkis talle mingit toredat temaliku juttu, siis see isa rääkis mingit pool perversseid juttu, mis tema isaga juttus midagi lahtsalt, kuidagi tema ka kala püüdas või midagi. Okei, film. Yeah. Lõpu actionis oli tore, et ilmselge gravitatsiooni ei eksisteeri. See on endiselt fakt. Sest jah, sa võid hüpata, ma ei tea, mitme kilomeetri kõrguselt alla, hüpata langevate juppide pealt ja siis kukkuda maha ja siin on ka midagi juhtu. Ja seda teeb Natasha Romanoff, kes on tal ühtegi võimet. Ta on inimene. Mm-hmm. See on lihtsalt treenitud inimene. Ja. Aga tore. Ja. Ei olnud halb nagu olla meid. Ei halb tõenud kindlasti. Halb oli, ma ei tea, Captain Marvel oli halb film. Ta oli lihtsalt igav. No ei. Ma ei olnud, see on sama asi. Kui Marveli film on igav, siis ta on halb. Ja. Sest noh, sa ei nagu eeldad seda, et ta ei ole igav lihtsalt. Aga jah. Ka varianti. Mina vastasin kinos Suitsiidis alga ära. See oli uue James Gunnile vastatud filmi, mille kohta siis öeldi, et töö täpselt, mis on siis nagu remake, reboot, remaster sellest 16. aasta versioonist, David Ayer'i versioonist. Soft reboot. Ja, et see Ayer'i versioon oli siis jankidega tema versioon, see oli studio bastardiseering. Ja muidugi. Mida ta siin mainib, väidab, ütleb, et tema film lõppes põhimõtteliselt alguses ära.
ja siis stuudio võttis üle, et ei usaldanud reisijari. Ja seda ma võtsin ka uuesti, et lihtsalt nagu näha, kas see oli nii halb, oli küll. Aga uus, lihtsalt suht meisse teos. Ma ei oska selle kohta ühtiga halba asja välja tuua selle filmi kohta. See on uskumatult naljakas, ta on uskumatult verine, ropp, uskumatult südamlik. Ja seda on nii lavastuslikult, näitlejatöödult, muusikalilt. Ühel hetkel, kui muusika, lavastus, näitlejatööd kokku tulevad, see on lihtsalt peakorda pisasilma. Ja kõik absurdsematel võimalikumatel hetkedel on see, neil on James Gunnil oskus tuua sisse emotsioon. Ja umbes nagu Rick and Morty. 20 minutiga suudab tulla sulle mingi maailma lõputsenaariumi esitada, tuua mingi ulmelised aspektid sisse ja siis suudab siin midagi tunda panna, midagi väga inimlikku. Ja James Gunn teeb seda täpselt sama asja. Ma näen seda kindlasti uuesti kinno vaatama, sest ta kätab 2 tundi ja 12 minutit täielik nauding algus lõpuni. Siin on no, väga palju tuntud näitlejad kokku lükatud muidugi erinevatel põhjustel. Kas John Cena nii ei teeb? Ei tee. Siin on rämps. Aga Cena roll on vabastu. Lõpuks Cena on nagu avastada enda jaoks rollid, mis talle sobivad. Ehk siis Fast and Furious stiilis ja siis selle Suicide algas uus missioon siis stiilis. Ja filmi parim osa on ikkagi see King Shark. Mida ühtegi asja välja öelda, kui näinud veel ei ole, aga lihtsalt see on hämmastav. Lihtsalt mingi vend, kes on hai. Mina ei olnud selle karakteriga varem üldse kursis. Ja ta on kõige naljakam ja ta vahepeal ise kõige südamlikum osa filmist. Ja seal on see Ratcatcher 2 näiteks ja Amanda Waller on tagasi muidugi ja siis Rick Flag on tagasi. Kas nad nagu, kuidas nad suhtud sellesse eelmisesse osasse? Tegelikult ongi nüüd asi selles, et Warner ütles igal pool, et me teeme nüüd remake, remasterit, mis iganes, tegelikult on teine osa. Okay. Kui sa vaatad esimest ja vaatad teise koha otsa, siis Rick Flagi ja siis Amanda Walleri ja siis Harley Quinni omavaheline suhtlus põhineb selle, mis oli esimeses filmis. Nad kohtusid seal aru saada kõik, miks nad on koos. Tegelikult on teine osa. Lihtsalt väga palju, 100 korda parem teine osa. Ja Harley Quinn lihtsalt lõpuks mulle Margot Robbie väga meeldib Harley Quinnine. See, mis tal oli, point on pigem olnud sellest, on alati hea olnud, aga tema filmi pole hea olnud. Birds of Prey oli osaliselt okei film, aga ta oli lihtsalt jällegi minu jaoks väga igav, ma pean uuesti vaatama teda. See oli nii igav, et ma vaatan seda uuesti. Kinnaus kunagi mingi hetk vaatasin, millal ta tuli 2019 vist. Ma ei olnud üldse sillas sellest, ma ei saanud sellest aru, miks seda nagu kiideti nii väga. Ja aga tänu Harley Quinnile, kuna see roll tema uues filmis, siis Suicide Squad on niivõrd hea ja hämmastav välja, kuna jällegi Gunn annab väga paljudele tegelastele omad momentid, tseenid, mis kestavad kaua. Lihtsalt ühel hetkel plot läheb lihtsalt off track kuskile mujale ja tükk aega tegeleb muud asjadega ja pärast tuletab sulle meelde, et meil on põhimissioon ka. Siis lõpuks see Harley Quinn saab sära selles mõttes. Ja tegelikult see Birds of Prey, mis iganes eestikene pealkirjadel oli, jahilinnud või? Kohe vaatame. Legalaatsed. Birds of Prey tegelikult mingil määral sillutas teed sellele Suicide Squadile ka. Sest stilistiliselt, mis puudutab eriti Harley Quinni karakterit ja seda, kuidas action nagu tema ümber on disainitud ja loodud. Röövlinnud, jah. See on üle tulnud James Gunnile nagu veits ka, eriti mis puudutab Harley Quinni. Kõik muu ei puuda asjasse, mis võrreldes nüüd röövlindudega. Aga see, mis on Harley Quinni puhul, jah, on näha, et James Gunn noh, jätkab sellega, kus siis see, mis ta nimi oli, Katie Hahn või Catherine Hahn, alustas. Ja täiesti fantastiline film, see läheb minu aasta lemmikfilmide nimekirja ja see läheb parimateks, üheks parimaks komiksifilmiks vabalt. Kohe vaatan uuesti ja puhas nauding lihtsalt. Ma tükk aega filmi lõpus tundnud ennast nii rõõmsa ja kurvana korraga, kui seda filmi vaadates. Ühepoolt rõõmsana, et issand jumal, see on nii hea film, teiselt poolt kurvana sellepärast, et noh, see on DCU, nad oskavad ainult, mis seda lippud. Jah, jah, jah. Et siit, et see on et see ei ole nagu sõike, et see ei ole nagu muster nende jaoks, et see pigem erand. See on erand, jah. Ja see lõpp oli ka mõnes mõttes kurb, et see kurb emotsioon tuli ka sealt, aga ikkagi see teadmine, et praegu on see tip käes, et nüüd on ainuke võimalus mitte edasi minna, vaid alla vaid. Mis DC-l on? Neil on see kuridi Pattinson ja Batman.
Jah, tegelikult seda nüüd juba näitleja kiidavad. Pattinsoni Batman on tulemas järgmine aasta, siis on tulemas Aquaman 2, mille võtted käivad. Siis see kuriti see Shazam 2. Jah. Täpselt. Jah. Mm-hmm. Ja tegelikult kõik märgid viitavad, et see jätkub, see headus jätkub. See Shazam 1 oli hea, sama reisjana tagasi. Aquaman 1 oli minu arust hea, sama reisjana tagasi. See oli nii halb, et on hea pigem. Jah. Aga siuke nauditav. Ja uus Batman tundub väga hea, sest see on väga hea reisjär ja Pattinson on väga hea näitleja. Ja see, noh, ma loodan, et tuleb hea asja. Ma loodan, et kõik jah, ikka jätkub heas vormis, aga noh, see on DCU. Mm-hmm. Selle mõttes ma enne ei usu midagi, kui ma näen järgmise head asja. Põmst. Aga mingi vaadake, see on süüdiselt ka. Fantastiline film. Jah, on plaanis. Ja, King Shark on minu uus lemmik loom. Mhm. Minge vaadake. Tema häält teeb Sylvester Stallone. Oleks võinud ikka jätkuda Ron Funchesiga. Ei. Kes teeb seda Harley Quinni sarjas. Aa, okei. Ära, kui sa seda filmi vaatad, sa saad aru, et Stallone sündis siia ilme, et mängida. Mitte Rambot. mitte Rockit, vaid King Sharki. See on selge tegelikult. See on tema... Kas ta karjub Adrian ka seal? Ei karju. Adrian! Ei karju. Aga no, peaaegu. Üks moment on küll niimoodi, et sa saad aru, et nii James Gunn kui ka Stallone... James Gunn teedis juba enne kindlasti, aga Stallone sa ise ka aru, et tema hääl on meem. Tema Adriani hüüde peale on väga palju nalju üles ehitatud. I am the law! Täpselt, see kuidas ta asju hääldab ja ta rakendab seda. Nagu humorikas ja tuleks see siis Van Damme võtta juba Kolita Wekako jah, tegelikult küll Van Damme võibolla ei ole nii tuntud oma hääle tõenäoliselt ja tõenäoliselt Stallone pigem, et sa ei pea ühtegi sõna välja hääldama ja teed seda häält ja Schwarzeneggi samamoodi tegelikult vaata jah, küll Stallone puhul sa paned lihtsalt mingi Itaalia aktsendi ja siis selle Schwarzi puhul paned selle Austria ja Saksa aktsendi Oi, blin. Vot. Vanad head stereotüübid. Oh, jah. Need pole üldse halvustavad, ega ei tekita probleeme meil. Seda küll, jah. Lähi tulevikus. Siis on... Saada. jah. Ja me saada canceled. Me canceldatakse sellepärast, et me tegime kõrdi Schwarzeneggeritest alone ja järgi. Oi, blin. Ei, Eestis on okei canceldamise, kedagi ei canceldata. Kõige kuulemaid inimesi. Näiteks. Seda avaldame juba järgmises saates. Seega on, mida oodata. Kohtume teiega järgmisel nädalal. Tšau. Tšau.